Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, биир дойдулаахтарбыт! Саха ууһун харыстаан самныбакка турунан, дьоло дьоһун олоҕу түстээбитэ Лөгөй Тойон. Лөгөй Тойон булгуруйбат бигэ дьулуурунан, инникини өтө көрүүтүнэн, турбут тылыттан туораабатынан, хорсунунан, далааһыннаах өйүнэн саха омугун историятыгар уһулуччу миэстэни ылар. Эйэлээх олоҕу түстээбит өркөн өйдөөх Лөгөй Тойон диэн ааттаан, албан ааттаах Лөгөйгө хоһоон хомуурунньугун сүрэхтэниитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Саха автономията тэриллибитэ 100, Саха сирэ Россия государствотын састаабыгар киирбитэ 390 сылын уонна Уус Алдан улууһун Бороҕон сэлиэнньэтигэр ыытыллыахтаах ахсыс Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын көрсө өркөн өйдөөх хорсун улуу киһибит Лөгөй Тойон туһунан хоһоону көҥүл айыы түмүгүнэн албан ааттаах Лөгөйгө хомуурунньук Кэскил оҕо бэчээтин кыһатыгар сыһыарыы быһыытынан бэчээттэнэн таҕыста. Бу хомуурунньукка уопсайа 11 көҥүл санаалаах суруйарга холонор дьон хоһоонноро түмүллэн киирдилэр. Ол курдук, Мария Иванова-Күбэйэ, Василий Бурнашов, Борис Лугинов, Борис Борогонскай, Алексей Константинов Мэнигийээн, Валентина Комиссарова-Күлүмүрэ, Валентина Бурнашова, Матрена Матвеева-Мото, Татыйык Михайловна Тупсаҕай, Николай Бурнашов Куола уола, Мария Петрова Лөгөй кыыһа, Иннокентий Сыроватскай Дүөндүн буолаллар. Хомуурунньук Кэскил оҕо хаһыатын атырдьах ыйын хүрбэ түөрт күнүгэр тахсыбыт нүөмэрэ улууспутугар 500 экземплярынан кэлэн оскуолаларынан, нэһилиэк библиотекаларынан тарҕатыллыаҕа. Тылы биэрэбит албан ааттаах Лөгөйгө хоһоон хомурунньугун идеятын авторыгар, Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын сүрүн редакторыгар, суруналыыс, биир дойдулаахпытыгар Татьяна Ильинична Жирковаҕа. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин дьоно, ыччаттар, биир дойдулаахтарбыт. Оттон бу баҕа өттүтүнэн албан ааттаах Лөгөйгө хоһоон хомуурунньуга тоҕо бу Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын иһинэн Олус үчүгэйдик таҥыллан таҕыста диир эбит буолларгыт, бастатан туран, биһиги улуу өбүгэбитин Лөгөй Тойону биһиги кэннибититтэн уонна билигин баар кэм дьоно, ыччаттар, оҕолор билиэхтээхтэрэ буолуо дии саныыбыт. Сөп уонна онтон манна маарын бэлиэтэммитим туох диэн Киһи бу сиргэ өбүгэтин билбэт буоллаҕына, кини итэҕэлэ суох эбэтэр тирэҕэ суох буолуон сөптөөх диэн көрүүттэн сөп. Онон хас биирдиибит бу кимтэн кииннээх, хантан хааннаах дииргэ биһиги улуу өбүгэбитин хаһан даҕаны ханна да буолларбыт үрдүктүк тутан илдьэ сылдьыахтаахпыт буолуо. Онон бу хомуурунньук бэрт дьоҕус эрээри манна 14 суруйааччы буолбатах, бу Лөгөй Тойоҥҥо Лөгөй Тойону туохтук билэр, үрдүктүк туттар дьоннор, көҥүл санаалаах дьоннор кытыннылар. Уопсайа 14 14 суруйааччы 14 ааптар кытынна. Уус Алдантан эрэ диэн буолбатах, Чурапчыттан, Мэҥэттэн уонна биир киһи хоту дойдуттан бааллар. Ону ити тугу этиэхпитин баҕарабытый кыттааччылар тустарынан диэн сөп. Ну туох диэн, оттон бэйэм тус бэйэм көрүүбэр Лөгөйү, улуу тойон Лөгөйү биһиги өбүгэбитин бу тэлгэһэ эрэ иһинэн буолбакка, киэҥ модун Россия державатыгар улуу нуучча омугу кытары саханы тэҥҥэ тутан, илии тутуһуннаран доҕордоһуу, иллээх-эйэлээх буолуу олоҕун түстээбит киһи буоларын биһиги билиҥҥи кэм дьонугар тириэрдиэхтээхпит буолуо. Ол саамай кэмэ уонна билигин Лөгөй кэмэ диэн этиэххэ эмиэ оруннаах. Тоҕо диэтэргит билиҥҥи бу дьалкыйар, балкыйар ардыгар суолбутугар, никсиэлээх суолбутугар биһигини ситимниир уонна эргийэр доҕордуу эрэ буоллахпытына диэн. Доҕордуу күүс биһиэхэ күүһү биэрэр, онно онтон биһиги улуу өбүгэбит дьайыһыттаҕа буолуо, ол иһин улуу Лөгөй Тойон кэмин быһыытынан көрүөххэ наада диэн сөп. Аны туран буоллаҕына туох диэн маны сыыһа өйдөбүл Владимир Ильич Заболоцкай баар, бүгүн кини сценарий быһыытынан эмиэ манна бэйэтэ тыл этиэҕэ. Тыл этиэҕэ ону туох диэн кини куттанар диэн буолбатах бу 10-15 киһи ааптарга туох ырыа ханнык баҕарар элбэх ырыа суруллуохтаах диэн. Ол мин суруйдум, мин ыллаатым биир киһи гимнэ буолла диэн барбат. Онон бу хомуурунньукка киирбит дьоннор, уһуруйааччылар айымньыларыгар эмиэ көҥүл ырыа айар куттаах дьоннор мантан сигэнэн маны туһанан хайыаххытын наада. Мелодистар ассоциациялара манна баар, Уус Алдан киэнэ уонна республика киэнэ киирэн олороллор. Онон бу хомуурунньуктан ылан эһиги наһаа үчүгэй, олус үчүгэй ырыалары айаҥҥыт бэйэҕит эйгэҕитигэр ыллаан тарҕатан норуоккутугар улуу Лөгөйгүт Лөгөйбүт баар диэн таһаарыахха наада. Биир ырыа сурулунна, ол онон точка, точка бүтэр диэн буолбатах. Ону ти Владимир Ильич олох тоһоҕолоон хайаан бардаҕына этээр диир уонна бэйэтигэр даҕаны этиэҕэ иһэр. Уонна буллаҕына туох дьэ маннаттан Лөгөйгө аан бастаан сүбэһит бу тугу диэн идея идеология буллаҕа дьэ улахан биһиги сахалар билигин бу киһини өбүгэбитин хайдах таһаарар кэмигэр хайдах хайа өттүттэн көрөн таһаарар диэҥҥэ Афанасий Васильевичтыын мин элбэхтик кэпсэтэбин. Кини Лөгөй Тойону үөрэппит киһи уонна аан бастакынан миэхэ бу номохторун, кэпсээннэрин кыраайы историяны үөрэтээччи Зоя Ильинична Петухова кэпсээбитэ. Онон бүгүн кини киирбэт. Онон үөрэх министерствота баар буолуохтаах. Бу манна үөрэх министерствота истэр буолларгыт история, культура, этнография уруоктарыгар уруоктарыгар үөрэтиллэр предмеккэ бу биһиги Лөгөйбүт кини историята уонна личность быһыытынан тиэмэ быһыытынан учебниктарга киирэрэ наада. Ону Михаил Петрович манна баар буолуохтаах, киниэхэ бу ссылканы ыыппыппыт. Онон инникитин саха саха оҕото үөрэтэригэр, үөрэҕэр бу предметигэр тиэмэ быһыытынан киирэрэ олус наада буолуо этэ. Оннонтон тугу үгүһү элбэҕи этиэхпиний манна улахан дьоннор бааллар историяны, кыраайы литератордар, суруйааччылар бааллар. Кинилэр бэйэлэрин санааларын этиэхтэрэ уонна аһаҕас аһаҕас микрофоҥҥа хайаан даҕаны 10-15 мүнүүтэни хаалларарбыт наадалаах буолуо. Ити Надежда Васильевнаҕа этэбин, тоҕо диэтэргэ бэйэбит этэн-этэн баран хааллахпытына биһиги норуоппут тыынын, норуоппут санаатын истиэхтээхпит. Ону ол кинилэр санааларын биһиги олоххо киллэрэр бука бу бэчээт эйгэтигэр, духуобунас эйгэтигэр баар дьоннор улахан сорукпутунан буолуо. Ыҥырбыккыт иһин махтанабыт уонна мин манан этэн бүттүм. Татьяна Ильинична махтаныаххайын. Салгыы хомуурунньукка киирбит хоһоонун билиһиннэриэҕэ Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Российскай Федерация Президенин гранын хаһаайына, педагогическай үлэ ветерана Валентина Ивановна Барнашова. Валентина Ивановна, Күнүнэн үтүө күнүнэн өтөгүл. Мин ото бу хомуурунньукка бу ровно тутан олоробун. Бу манна киирбит 11 хоһооҥҥо мин хоһоонум эмиэ баар. Ону бу хоһоону тоҕо Лөгөй Тойоҥҥо анаан холобур бу хоһооҥҥо суруйдуҥ диэн боппуруос үөскүүр буоллаҕына, мин бу дойдуну булбутум, Лөгөй сирин булбутум ровно быйыл 4 сыла буолла. Уонна Лөгөй диэн ааты кытары ото мин олох олохпун ситимнээн, Лөгөй сиригэр кэлэн кийиит буолан, олорон, Лөгөй ыччатын үөрэхтээһиҥҥэ үөрэхтээһинигэр бэйэм сэмэй кылааппын киллэрэн, уонна отон Лөгөй оскуолата, Лөгөй нэһилиэгэ диэн отон мин олох төрүт бэйэбин кытта сылдьар тыллар диэн этиэхпин баҕарабын. Бэйэм төрдүм Сунтаартан төрүттээхпин. Ол гынан баран ото дьоннор баҕар билигин даҕаны ол акцияным ааһа илигэ ду хайдаҕа ду онно манна көсөннөр Сунтааргын дуо диэн ыйыттахтарына төрдүм Сунтаар бэйэм ууһалдаммын диэн мин билигин этэбин. Сөп тобу хоһоон били биллэрии тахсыбытыгар кыттаммын суруйбут тылларбыттан ото билигин манна ааҕан ааҕан биэрэбин да ааҕан биэрим көҥүллэнэр хайдах ту сөп дьэ маннык диэн тыллар холобур үс саха олоҕун торумнаан түөрт саха дьылҕатын төлкөлөөн кэм кэрдии хаамыытын билгэлээн кэнчээри ыччаккын кэскиллээн үс саха үөрүүтэ өр көнөй үтүөнү түстээтиҥ мындыр өй өбүгэ тойоммут эн лөгөй үйэ саас эйиэхэ өрөгөй тус санааҥ толкуйун тобулан туһааннаах тускуну туппутуҥ норуотуҥ дьылҕатын туһугар доҕордуу илиигин ууммутуҥ эн баҕа санааҕын батыһан ээлээх олоҕу талабыт Араас сүүс омуктуун алтыһан аан дойду аартыгын аһабыт. Бу аан дойду аартыгын аһабыт диэн мээнэ тыллар буолбатахтар. Саха Билгискэй гимназияҕа үөрэнэ сылдьан олус элбэх оҕону биһиги омук тылын гар уһуйаммыт араас омук сирдэригэр бараннар үөрэнэн, сынньанан, күүлэйдээн кэлбиттэрэ. Ол курдук Франция, Бельгия, Швейцария, сирдэригэр элбэх оҕону бу биһиги Лөгөй иччэтэ баран онно сайдан кэлбитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Ото бу Лөгөй тойон саамай это биһиги бары билэбит муударай диэн киниэхэ олус хаамай барар холобур тыл эпитет диэн холобур этиэхпин баҕарабын. Ону бу Далан кинигэтигэр 28 страница холобур Тыгын Дархан бэйэтинэн маннык диэн этэн турар. Бороҕон дьуотту Лөкөй тойон, дьэ, истимиэхпин иһитиннэрдиҥ, көрүмүөхпүн көрдөрдүҥ. Бурааҥхай сахалар ууһаан-тэнийэн олорор уон улуу улуустарыгар уустарыгар оҕуруктаах улахалаах өйүнэн миэхэ тиийэр баар буолуо дии санаабат этим. Дьэ, эн баар эбиккин, икки хаамыыны инники курдат көрөр диэн. Бу икки хаамыыны инники курдат көрөр диэн. Оруобуна бу биһиги билигин буолуохтаах олохпутун билгэлээн көрөн Ону барытын толкуйдаан, тобулан, улуу нууча норуотун кытта отон эйэлээх олохпутун түстээн илиитин ууммут киһиннэн Лөгөй тойон бука бара ааҕабыт. Сөп чиһити курдук мин этэбин. Махтал истибикитигэр. Валентина. Валентина Ивановнаҕа махтал. Бу Валентина Ивановна Бурнашова үйэ саас эйиэхэ өрөгөй диэн ситимнээх хоһооҥҥо хоһоонугар Саха Республикатын народнай артыыһа, Уус Алдан улууһун Лөгөй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, мелодист, биир дойдулаахпыт Владимир Ильич Заболоцкай элбэх хоһоонтон талан ылан, мелодия айан ырыа гынан көтүттэ. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй диэн саҥа айыллыбыт ырыаны сүрэхтиир үөрүүлээх, долгутуулаах түгэн үүннэ. Ырыаны истиэхпит иннинэ билигин тылы биэриэҕиҥ Владимир Ильич Заболоцкайга. Микрофоҥҥун холбоо, Владимир Ильич. Микрофоҥҥун холбоо, кыыскын ыҥыр. Хайа кэллэ да? Кэлэн, кэлэн хаҥар. Сэ дорообону күнү доҕоттор Валентина Ивановна дорообо. Оттон ити хоһоон туһунан этэр буоллаххыттан күдьү элбэх хоһооннор бааллар этэ. Ону киһи абыйсыныттан туохтуур ырыа айан баҕарар киһи хоһооннору бэрийэр. Ол диэн үтүө хоһоону хайтаран таба тайанын ырыа бэйэтэ киирэр. Хайтар оннук олорон хаалар. Аны Валентина Ивановна туохтара тыллары бэйэтин бэйэтигэр олорон иһэр. Үтүө баҕата ритмҥэ. Онон кэбэҕэс тахсан хаалбыта бэйэм да соһуйбутум. Ол мин дьэ урук бастаан суруйдум мин биир санаа суох. Дигинэ элбэх хоһооннор бааллар, уонна ити хоһооннорго оттон элбэх ырыа суруллун наада. Биһи билэр бу курдук бу сүүрбэт сылга аны сайын улахан ити спортивнай күрэхтэһии буолар. Онно ити саҥа тутуулар, бөдөҥ тутуулар буола тураллар. Ону Бороҕон ортотугар улахан болоса тутуллахтаах. Ону биһи баһылык Васильевич Федотов этиитинэн ол болоссат Лөгөй болоссата диэн ааттаныахта. Ол ону истэн баран хайтара бу, бу маннык аһылыытыгар тугу толкуйдаабыт киһитин ол хоһооннору көрө сылдьан Тейин онтон онтон ыйыталаспытым, ону булаллаан. Онон ол биһи былааммыттан онтон мин ити Татьяна Ильична инньэ диэн эттим, хоһооннор наадалар эбит, хантары булуохха диэбиппэр өс күлбэ сөбүлэһэн ити WhatsApp-ка тахсан дьоннору угуйан ити элбэх хоһоон тахсыбыта. Онон мин бэйэм санаабынан буоллаҕына ол управление культуры эмиэ Амосов Иннокентий Иннокентьевич кэпсэтэ сылдьабыт. Кимниин Татьяна Ильичнын. Онон бу сүүрбэт кыһылга сайын онно дьэ ол болуоссат аһыллыытыгар ити хоһооннор уонна ырыалар барыта онно дьэ туспа программа буолан тахсыахтаах. Онон арда сол ырыа эрэ айыллыбыт хоһооннору диэн булуохтаах. Куруллубут хоһоон ааптар бэйэтэ кэлэн дьэ эбэтэр үчүгэйдик ааҕар киһинэн дьэ ол хоһооннорун иһитиннэриэхтээх бэйэтэ тахсан даже ааҕыахтаах. Оччо үрдээх үчүгэй буолуо этэ диэн. Тото ол тугу ырыаны эттэхэ буолла эппитин курдук ол боруоста тахсан хаалбыта мин дьиҥинэн оттон хойутуу таһаарыам дии санаабытым. Смысле бу аны хааска эҥин дылы баттыы сытан баран ол үчүгэй тыла таҕыстара то киһи тугу эрэ биллэрэ баара бу. Инньэ гынан бу ырыабыт биһиэнэ аан бастаан бу сайын Тулунаҕа это Степной Дума баһылыга Иван Емельянович Мигалкин памятнига турбута. Ол онно тахсан, онно бастаан, онно иһиллибит. Ол иннинэ оттон Чернобыльын оҥоро сылдьан бу Валентина Ивановнаҕа ыытан иһитиннэрбитим. Бу хайдах бу маннык барыс пока ты Чернобыль диэн. Онтон ити оҥорону Кыбатан биэрбитим тылар үлэһэрин да аата ким үйэ саас тухары эйиэхэ өрөгөй диэн. Ону мин үйэ саас тухары эйиэхэ өрөгөй, лөгөй тойон диэн лөгөй тойон тылы этэн Ону этим ничего аата инник эйиэхэ өрөгөй буолла ол бар мин бу Собурнааскаҕа халайга Алай чуолкайдаат диэн үчүгүнэ сразу. Мана аранжировката маны билэр буолум оҥорбута. Оннотон аранжировкатыгар тахаччы оннук өссө үчүгэй оҥоруохха сөп гынан баран дьэ барыаҕа диһан хата киһи торжественнай өрө көтөҕүлээх. Онтон ити тыла өһө буоллаҕына ити билигин ити далантан аахпыта курдук оннук Бу өтө көрбүт Лөгөй тойон. Уну биһи Лөгөй тойон бэтэллэн курдук өйдүү саныы диэхтаахпыт. Онуттан мин ити элбэх хоһоон сурулларыттан үөрэбин. Уну ити хоһооннортон ырыалар айыллыахтара буолла. Ити өйдүүттахха. Валентина Ивановна улахан баһыыба ити үчүгэй хоһоонун иһин ити Владимир Ильичка махтанабыт. Билигин ырыабытын истиэххэйиҥ. Үс саха олоҕун торунан, түөрт саха дьылҕатын төлкөлөөн, кэм-кэрдии хаамыытын билгэлээн, кэнчэри ыччат күнү кэскиллээн. Үс саха үөрүтэ өркөлөй, үтэни түстэтиҥ мындырай, Өбүгэ тойоммут өлөгөй, үйэ саас эйиэхэ өрөгөй, тойон лөгөй. Тус санаң толкуйуҥ тобулан, туһанна. Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй, тойон Лөгөй! Эн баҕа санаҕын батыһан, эйэлээх олоҕу талабыт. Арасыы сомуккун алтыһан, аан дойду артыгын аһабыт. Үс саха өрүтэр көлөй, Үгэни түстэбиҥ мындырай, Өбүгэ тойоммут эн Лөгөй, Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй, Үс саха өрүтэр көлөй, Үгэни түстэбиҥ мындырай, Өбүгэ тойоммут эн Лөгөй, Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй, тойон Лөгөй, уруй, айхал, айхал, тойон Лөгөй! Браво! Эрийдик. Так. Амия тылды үөрэххит туу. Василий Степанович бүтэһиккэ бу кэпсэтиигэ киириэхпит, онно эйиэхэ тыл биэриэхпит. Занятие баалдыр олорго. Ээ, чэһэ, баччаҕын этэн кэбис. Махтал. Бу Лөгөй туһунан Лөгөй аата бу Дыгын Дархан диэн киинэттэн сылтана тахсыбыта. Элбэх мнение этиллибитэ. Бассаатынан элбэх мөккүөр буолбута. Онно барытыгар киирсибит киһи олоробун. Лөгөй оруолата сүрдээх улахан. Онон Россия кирбиппит 390 сылынан олох чахчы үчүгэй бэлиэтириэн наада, билиниллиэн наада. Холобура, ити памятник тутуута диэн этии баар. Ол памятник буоллаҕына ити Абакаяда уонна Семен Дежнев памятниктары хотя бы онно эбии Семен Дежнев санныгар илиитин ууран туран бу Россия уонна Саха сирэ доҕордоһуутун түстүүр курдук тутан иһэллэр буоллар астык буолуо этэ дии саныыбын. Так бу ырыа буолла сүрдээх табыллыбыт ырыа дии саныыбын мен бу мелодистар түмсүүрүн председателин буоларым быһыытынан хоһоон даҕаны үчүгэй, ырыата да үчүгэй. Так бэйэ ити Дыгын Дархан кэнниттэн сразу мелодистарга уонна ити хоһоон айааччыларга биһи манна сорудах туруорбуппут. Ол кэнниттэн ити хамсааһын син барда. Уонна бу Татьяна Ильична сүрдээх тэрээһиннээхтик ити ырыа бөҕөнү хомуйбута сүрдээх хоһоон мону хомуйбута үрдээх үчүгэй. Онон дьэ бу ити клип көрдүбүт. Клиби буоллаҕына республиканскай масштабтаах оҥоруохха наада. Ити клип, ити клип временный бу тэрээһиҥҥэ диэн быстах Оччоҕунан өссө сайыннараҥҥыт республиканскай масштабта бу Россия киирэн баран Саха сирэ хайдах сайдыбытын оннук көрдөрөххө наада. Ити уонна барыгытыгар ситиһиинэ баарабыт. Махтал. Махтал. Билигин хомуурунньукка киирбит айымньыларга бэйэтин санаатын үллэстэр Иван Николаевич Жирков аатынан Дүпсүн орто оскуолатын директора үөрэх методическай чааһыгар солбуйааччы, саха тылын уонна литературатын учуутала, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна Ньургуяна Алексеевна Сивцева. Ньургуян, видеоны холбуоххайын дии. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Кэскил хаһыат иһинэн тэриллибит республикатааҕы күрэх биллэриллэн, Лөгөй Тойон туһунан хоһооннор хомуурунньуктара тахсыбыттарын олус биһирии аахтым. Бу күрэххэ барыта 10 көҥүл санаалаах айар дьоммут 11 хоһооно киирбит эбит. Кинилэри бүгүҥҥү күҥҥэ ааттыыр тоҕоостоох. Билсиэххэйиҥ: Мария Иванова Күбэйэ, Василий Бурнашов, Борис Лугинов, Борис Борогонский, Алексей Константинов Мэнигийээн, Валентина Комиссарова Күлүмүрэ, Валентина Бурнашова, Матрена Матвеева Мото, Татыйык Тупсаҕай, Николай Бурнашов Куола Уола, Мария Петрова Лөгөй кыыһа уонна бары билэр поэт-суруйааччыбыт Иннокентий Сыроватскай Дүөндүн буолар. Номнуо биэс хоһоон ырыа буолбута хоһоон суолтатын өссө үрдүк тыыннаан биэрэр. Бастатан туран хоһооннор темаларыгар тохтоон ырытыахха. Хоһооннор бары улуу бөгэбит, нуучча бастаан кэлиитигэр олорон ааспыт былыргы Бороҕон улууһун аҕа баһылыга Лөгөй Тойон туһунан айыллыбыт историческай темаҕа суруллубуттар. Хоһооннорго нуучча уонна саха норуотун холбоһуутун түстээбит Лөгөй Тойон дьүһүлгэнин хоһуйуу көстөр. Историческай темаҕа суруллубут айымньылар ааҕааччыга дьайар өрүттэрэ, суолталара олус киэҥ. Бастатан туран, маннык айымньы сүүһүнэн сыллар анараа өттүлэригэр буолбут быһылааннар ис хоһоонун ааҕааччыга тиэрдэр аналлаахтар. Иккиһинэн, норуот дьылҕатыгар суолталаах дьоннору өйдөөн-санаан суруйуу, аныгы көлүөнэни норуот былыргытын ытыктыырга үөрэтэр айылгылаах. Улуу Россия састаабыгар киирбит кэммит төһө даҕаны ырааттар. Оччотооҕу норуот геройдара, бас-көс, баһылык дьоммут ааттарын үйэтитии билиҥҥи кэм ирдэбилэ. Маны таһынан, сайдыыга салайбыт албан ааттаах улуу өбүгэлэрбитин, күөн туттар дьоммутун уруйдуур-айхаллыыр ырыа-хоһоон биһиги норуот быһыытынан биир сомоҕо буоларбытыгар ыҥырар уонна патриотическай суолталаахтар. Хоһооннор тутулларын кылгастык ырытыаххайын. Ырыа буолбут хоһооннор ритмикалара тутуһуллубуттар, рефрен ньыматын табан киллэрбиттэр. Валентина Бурнашова хоһооно ис хоһоонунан, сүһүөҕүнэн арахсыыта, рифмата, аллитерацията барыта табыллыбыт. Иннокентий Сыроватскай Дүөндүн ырыа буолбут хоһоонун кээмэйэ, формата ис хоһоону кытта быстыспат ситимнээх. Хоһоонунан айымньы бары уратытын барытын тиэрдэр. Үгүс хоһоон тыла түөртүү эрээтинэн суруллубуттар. Ол эбэтэр хоһооннорбутугар саамай тэнийбит Катрен көрүҥүн туттубуттар. Иннокентий Ильич рефрен ньыматыгар дистих көрүҥүн туһаммыт. Түмүкпэр үйэлээх үйэлэргит, хоһоонноргут ырыа буолан ылланныннар, дьүһүйүү буолан сэҥээриллэ турдуннар. Айар үлэҕит ааҕааччыларга суолдьут сулус буоланнар, дьон-сэргэ, кэнчээри ыччат дууһатын долгута, ыллата сылдьар аналлаах буоллуннар. Болҕомтоҕут иһин махтал. Олус үчүгэй ырытыы, маладьыас. Инник Нюргиана Алексеевнаҕа махтанабыт. Бэйэтин ыллыктаах санаатын үллэстиэҕэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир Сурук-бичик музейын директора, Саха Республикатын Максим Кирович Аммосов аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо Афанасий Васильевич Мигалкин. Үтүө күннэр. Туохха 200 сыл анараа өттүгэр, ол 398 сыл анараа өттүгэр Хака улахан улуустарын уонна буоластарын эттэ бас-көс дьоно суругунан докумуон быһыытынан суруйан тураллар. Биһиги төрүттэрбит, өбүгэлэрбит кимнээҕий, кимнээҕи биһи сахалар бэйэбит баар-суох төрүттэрбитинэн ааҕабыт. Предки наши в самой глубокой древности, как из словесных преданий старшин известно, были два человека. Один из братских Омой, другой из татар Эллей, кои по известности были хорошей породы. Из князей для приискания свободной и полезных к поселению, поселению своему земли и нашед такую здесь по удобности и хорошему местоположению, немедленно обратясь, вывезли потом из мест пребываний своих семейств, пригласив и ближних родственников, и людей своих с собой. Бу докумуоҥҥа күүс сыллаата хоруйбут. Биһи историктарбыт бу докумуону туһаммыттарын туһунан улахан суох, арай бары номохторго иһиллэрбит. Ити сэбиэскэй кэмҥэ. Дьикти туох баар этэ туох диэххэ сөбүй Саха бэйэтин да өттүттэн бэйэтин түһэрин аһатааһына, иккис өттүттэн буоллаҕына марксистско-ленинская методология диэн. Ким ыраахтааҕыны утарбыт эбэтэр дьону халаабыт, өлөрбүт киһи ол ата ыраахтааҕы систематын абааһы көрөр этэ диэн, ол дьоннор геройдар диэн, онтон ким ыраахтааҕы кэмигэр дьонун-сэргэтин туһугар кулубалар да буоллуннар, сорох баайдар да буоллуннар, атын ааттаах дьоннор буоллуннар, төрөөбүт дойдуларын туһугар үлэлээбит буоллахтарына, ол аата ыраахтааҕы былаһын кутуруксута куһаҕан дьоннор этэ. Ол иһин даҕаны буолуо, арааһата биһи Лөгөй тойоммут биир ити Токарев уонна Иванов уһуруйуутугар төрүт олоҕо суох, биир да докумуоннара суох наар таннарыахсыт Биир номох баар. Верхоянский сборник Худяков диэн. Ол номоҕу ылан хаччы буллахпына таһаардахпына көстөн кэлиэ. Ким кырдьыга уонна ким сымыйата. Ону тоҕо туһаммыттара диэн буолуон сөп. Бу улуу төрүттэрбититтэн биһиэхэ киһини кытта аахсар киһи суох этэ диэн үөскэтэ. Иннин-кэннин билбэт муммут норуот. Аны докумуоҥҥа 1825 сыллааҕыта тохсунньу ый икки күнүгэр Якутской области манна дьэ докумуон баар эмиэ архыыпка. Баа маннайгы докумуон булар ааһар Поколенная роспись от князя Легоя, который произошел как из преданий известного колена татарского князя, то есть зашедшего предка в страну сие Элляя, что преемничество всех княжеских званий и должностей переходили по поколению, напоследок дошло до ныне существующего правнука его старосты Баргонской головы Ивана Михайловича. Эмиэ пока биллэринэн, бар архыыпка бааллара буолар. Ол гынан баран Омоҕой аҕаттан эллэ эһэбит саҕаттан диир буоллахпытына биһиги бу докумуоҥҥа сигэннэхпитинэ докумуон быһыытынан дииннээх Омоҕой уонна кини күтүөтэ Эллэй сиэннэринэн буолабыт бу биһиги борҕоттор дүпсүннэр эмиэ биһи биир баайалаах ити манна элбэҕи аппылан аҕалбатым дүпсүн хайа өттүгэр барбыта биһи бу хайа өттүгэр барыта биир төрүттэ оҕустар Онон бу Лөгөй Тойон докумуоҥҥа киирбитинэн кини Омоҕойдоох Эллэй быһаччы сиэннэринэн буолар. Ити тема быһыытынан этэ. Тоҕо диэ кэлин хоһооннор айымньылар тахсыахтара, оччоҕуна биһи көрдөрүөхтээхпит. Онтон атын холобура Хаҥалас киэнин көрүөххэ сөп. Хаҥалас киэнэ хаһан инник барбыта диир буоллаххына, Хаҥаластар киэнэ киһи уҥуоҕар суруйан тураллар. 1990 сылларга онно ким суруйар тэбэри билин булуохпут. Хойутуу суруйаллар бу биһиги эмиэ иллэттэн төрүттээхпит. 67 сыл буолан бараннар суруйаллар. Мэҥэ тааска. Онон биһиги быһаччы этиэхпит сөп, ити хатылыыбын, дириҥник хатаннын диэн биһиги дииннээх төрүттэрбит омоҕойдоох этибит. Аны бу уһуну бэрдибэ маны барытын этэр кыам суох. Омоҕой уонна Омоҕой баай уонна Эллэй Баатыр диэн туох өйдөбүллээх тылларый диэн холобура эс кылгастык эттэхинэ Омоҕой тыл төрдө быть смелым, бодрым уонна впереди идущий диэн выступать вперед диэн вот инники кэлбитэ диэн аны баай диэн уоллааны биһи наар богатый диэн дииннэ биир сүрүн өйдөбүлэ баайыы баайбыт диэн связал связующее звено диир Омугу баайбыт киһи. Быһылаах. Тоҕо диэ Василий Васильевич Мигалкин 1998 сыллаахы формула хоруйа. Математическое моделирование орфографии якутского языка. Саха тылын формулата. Онно сөп түбэһиннэрдэххинэ, саха тыла ханнык да тыл иннигэр тылын төрдө Онтон сыһыарыылар бар. Аны эр соҕото Эллэй Баатыр. Холобур, соҕотох диэн Единственный диэн өйдөбүл. Ол гынан баран түҥ былыргы түүр тылларын көрдөххө бүтэһик кэлбит киһи. Ол аата номохторбут сөпкө этэллэр буолуон сөп. Омуга инники кэлэр, эр соҕотох Эллэй бүтэһик кэлбит. Уонна саха норуотун үөскэппит. Аны Эллэй холобура Омоҕойтон атына диэн культурный герой диэн номохторбут барыта онно суруйаллар. Ону кини тугу аҕалар Кини аҕалар сүрүн өйдөбүлэ ыһыаҕа диэн. Ыһыах туохха ананарый? Сахалар кини. Айыы тойоҥҥо ананар. Аны ити тоҕо этэрим диэн эл, аль, ил диэн тыллар барыта аан дойду улахан норуоттарыгар барыта туох өйдөбүллээхтэр Бог диэн өйдөбүллээхтэр. Эльбрус, Альпы, Алтай, эльфы диэннэр бүтүннүүтэ хайа да тыл тыллахына көрүөххүт, түүр да тыл ылан көрүөххүт барыта таҥара диэн. Таҥараны өйдөбүлүн аҕалбыт киһи. Ыһыах кимиэхэ ананнай? Олоҥхо өскөтүн омоҕой саҕана буолла. Тыынча ылла. Онно Айыы Тойон баарын туһунан этэбит, онтон Эллэй кэлбитэ кэннэ. Биһи Айыы Тойон Богу Творцу диэн. Биһиги тугу ыытабытый? Бырааһынньыгы анаан киниттэн көрдөһөбүт. Ити этэр биһиги сахалар улахан норуоппут. Ойуоккалыы сылдьыбатах норуоппут. Биһиги өрүүтүн түмсүүбүт бииргэ сытар диэн. Айыы Тойоҥҥо диэн. Тоҕо диэн биһиги биир Айыы Тойонноохпут. Биир Айыы Тойонноох норуот түмсүүлээх буолар. Аны бүгүн холобура мин эһиэхэ диэхпин ити урук ыстатыйам тахсыбытыгар баар лөк лөгөй диэн тылын төрдө сильный, могучий, благородный, важный уонна высокопоставленный. Уонна холобура лөк диэн Это тылга барытыгар баар. Лөксү түҥ былыргы тыл дииллэр. Уонна ый аффикс ити ааты туох тугун биллэрэй? Ытыктабыл бэлиэтин биллэрэй. Аны биир дьиктилээх бу Мария Егоровна Петрова хоһоонугар баар дии. Туох диир? Хотойго тэҥниир кини Бу өксөкү кыылга тэҥнээх диэн. Лөгөй тойон, лөгөй тойон. Ону 1987-8 сылларга мин элбэхтэ алтыспытым кими кытта. Георгий Васильевич Данилов диэн Саха Республикатын үтүөлээх учуутала этэ. Николай Данилович Бурцев эмиэ улахан биллэр көстөкүй уонна Афанасий Иванович Федоров эмиэ Саха Республикатын үтүөлээх учуутала. Ону ыйытар буолла эмиэ дневникпэр элбэх иһиттэр ааттары, нэһилиэктэр ааттары. Лөгөй диэн тугуй диир. Ону этэллэр, мээнэ ааттамат аат. Уонна эттилэр. Мин ол иһин мээнэ кимиэхэ да кэпсээбэт даҕаны туохтаабат. Онтон хойут ким үлэтэ Гаврил Васильевич Ксенофонтов үлэтэ кэлэр. Кини буоллаҕына оттон таһыма уһулуччу киһиэхэ. Кини этэр, Лөгөй Тойон тугуй, аатын тугу бэлиэтиир? Лөгөй Тойон название орла, в котором живет душа древнего хана царя. Лөгөй Тойон диэн ол аата ылан мээнэ ааттаабатахтар эбит. Лөгөй бу улахан, мудрый, величественный диэтик, важный диэтик. Онтон Лөгөй Тойон диэн кытта киирдэҕинэ кини древности Это название орла, в котором живет душа древнего хана царя. Ол аата бу саха дууһатын илдьэһэрдээччи, кутун-сүрүн илдьэһэрдээччи буолар кини Лөгөй тойон. Холобура бу манна этиэхэ душа диэни переводтуохха эһэрди. Тыын диэн сахалыы тэһэрди. Тыын уонна дышать диэн тыллар төрүттэрэ биир нуучча да тылыгар. Онтон дух диэни көрүөххэ, душа диэни көрүөххэ, то слово дышать диэн такая. Нуучча этимологическай тыл. Онтон биһингэр буолар душа. Бу ис дууһа ис диэн, дууһа майгы диэн, душа диэн, сүр кут. Ол аата саха сүрэ кута буолуохтаах лөгөй тойон өйүн аһына. Саха куту сүрэ ханна баарый? Лөгөй тойон аатыгар бар. Ол аата тугуй диэн эппит. Сүрэх диэн эппит. Сүр диэн тыллах. Сүүсэ диэн любить диэн тыллах. Сөбүлүбүн диэн пат биһа хаалан хаалбыт. Онтон кут диэн туох бар тылларыгар барытыгар дьол Кутатлыы билик да хаамай тууртар биһаатын бу улахан айымньылаах бэйэ. Дьол туһунан билии диэн. Ол аата Лөгөй ааты бэлиэтиир кут диэн. Саха дьоло туохха тапталга уонна эйэҕэ сытар. Программа быһыытынан биһи дьоммут ааттаабыт буолуохтара. Бу кэлэр көлүөнэлэргэ өйдөбүл буоллун. Бу сүрэх уонна тыын. Тыыннаах буолар олоҕун тутааҕа диэн кут. Дьоло суох буоллахына, орто дойдуга кырдьык ыарахан. Онтон дьол буоллаҕына, саха былыргы өйдөбүлүнэн туохтан тутулта? Тапталтан тутулта. Куту өрө тостубут кими этэбит. Таптала барбыт, дьоло барбыт. Таптал хайатар даҕаны дьахтарга диэн буолбатах буолар. Таптал үлэҕэ, таптал дьиэҕэ, таптал оҕолорго, таптал дойдуга. Ол сүттэҕинэ дьоло барар. Куту өрө тостубут. Онон Лөгөй тойон аатыгар бу Гаврил Васильевич Ксенофонтов киэнэ уонна ол Георгий Васильевич Данилов даҕаны Афанасий Иванович Федоров даҕаны, Николай Данилович Бурцев дэппиттэрэ баакка сурулла сылдьар. Аны кылгатабын Лөгөй тойон тугу гыммытай диэн докумуоҥҥа уһуруллар. 200 сыл анараа конкретно суруйаллар Лөгөй тойон тоҕо бу маннык ытыктанар этэ? Аатын баһарар. Маннык Впервые открыт город Якутск, Охотск, потом и прочие города. Саха тоһуобуй куораты туппуттар буолуо диибит. Аарбак буолар. Уонна Василий Степанович, дьон күүһэ, норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Эһиги үчүгэйдик туруорсахына, дьаһалта ону батыһан баҕар өйөөтөҕүнэ, Уус Алдан дьаһалтата. Дьокуускай куоракка улахан площадь наада. Аат наада. Алмаас аата ааттанар. Самолет аата ааттанар. Борохуот аата ааттанар. Оччоҕуна биһи куттаах сылдьабыт. Сэмэй үчүгэй эһэбит. Сэмэй буолар. Ол гынама сэмэй кырдьыктан тахсар. Сымыйаны итэҕэйин эһэбит. Таҥыннары көрдөрөр. Олох айдыбыта суох. Онон төрүт куттаммакка эһиги күүскүтүн түмэҥҥэһит. Бары хайаатар даҕаны бу үлэҕэ кыттыһыаххытын. Дьокуускай куораты ким туппутай? Бекетов тутта. Ол гынан баран ким көмөлөстө? Ким кыттыста? Лөгөй тойон уолаата кыттыста. Аны этэллэр бу туох диэн. При подданстве своем удостоили соединение взаимных сношений между якутами и русскими народами. Икки сыллаата билетэ. Нуучча хака тоҕордо. Ити аата ити иһи хоһооннорго ити тыына барыта бериллэр. Аан дойду аартыга доҕуһуттан эрэ тахар Валентинова. Эн хаамай хөккө бу хоһооҥҥо Доҕордоһуу баар буоллаҕына, охсуһан эн кырбанан хааллаххына, ханнык да аартык аһыллыа Кыргыс үйэтэ, ким үйэтэ диэн ааттанарый? Номохторго барытын көрүн, кыргыс үйэтэ бу ким үйэтэ диэний? Тыгын үйэтэ. Аны бу кыргыс үйэтэ ким кими кытта кыргыспытай? Барыта сахалар бэйэ-бэйэбитин кытта кыргыспыт. Ити тохтуон наада. Аны доҕордоһуу диэн. Доҕордоһуу тапталтан эрэ кэлэр. Доҕордоһуу тапталтан эрэ кэлэр. Таптал суох буолан ханнык да доҕордоһуу суох буолуо. Аны этэллэр, бу манна суруйаллар, заведение порядка к платежу ясака диэн. Ол аата дьаһаах төлөөһүнүн сааһылааһыҥҥа диэн. Дьаһаах бу хааннаах диэн Иннокентий суруйбут Дүөндү. Ол гынан баран иккис өттүн. Атын өттүн өйдүөхпүтүн наада. Дьаһаах буолла да куһаҕан дьэ. Билигин нолуокта төлөөмөн бары. Сарсыарда үөрэхтээһин хаалар да уһуохт. Медицина хаалыа да уһуохт. Анараа туох үрдүк оҕо буоллахтар иттэр. Онон нолуок диэн дьаһаах диэн бу нолуок этэ. Уонна революция иннигэр атыннык хоруйаллар этэ. Нолуоктан буолбакка икки хас казактар кэлэннэр бэйэлэриттэн быдьаһа-быдьаһа иккилии-үстүү тыл нолуок хомуйбуттарыттан Дьаһаах диэн тюркскай тыл. Дьаһабыл, дьаһай, дьаһаах. Аны Хаха дьоксо былыргыттан, былыр-былыргыттан нолуогу билэн, ол аата государственность опытын ааспытын эбит. Былыр ханнык эрэ өбүгэлэрбит государство иһигэр олорбуттарын туоһулуур халаан диэн тыл, ограбили диэн. Бу Библия хаҕыттан баар тыл. Библия урулла сылдьар это налог диэн. Эп уонна буоллаҕына купчу диэн баар Купчуттарбыт диэн. Ити эмиэ налог өйдөбүлэ. Онон бу манна ыксаталлар мин була документ буолан аҕалбытым. Уонна бүтээри туран этэби хэпти. Туохха. Барыгытыгар улахан баһыыба барыгытыгар улахан баһыыба. Тоҕо киһи үөрэр эрэ буолла. Үөрэр эрэ уонна Лөгөй диэн хэптэ. Лөгөй эрэ нэһилиэгэ буолбатаҕын өйдөөн кэбиһ. Курбуһах Лөгөй. Суотту Лөгөй. Хайда биһи аккаастанан кэбиһиэхпит. Биир диктинэ. Тыгын тойон хомуйбута диир Ол гынан баран 1630 сылларга Хаҥаластар 11 аҥар ахсан олорбут. Оттон түмпүт да Лөгөй олорбута, биһи хайда олорбуппут курдук уоһэтте сыллаахты граница биирэ. Ота ыспыт да түмпүт. Түмпүт. Онон баһыыба уонна истэр эрэ буолар. Халгы истиэхпин. Афанасий Васильевичка махтанабыт. Бүгүҥҥү кэпсэтиигэ кыттыыны ылар «Полярная звезда» сурунаал кылаабынай редактора, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биир дойдулаахпыт Владислав Семенович Доллонов. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым. Бастатан туран, үгүс билиини биэрбит, кинигэни аахтарбыт, төрөөбүт-үөскээбит Боруонун библиотекатын үлэһиттэригэр бу ыҥырыыны бу тэрээһини оҥороҥҥут ыҥырыыгытыгар улахан махтал. Уонна Этиэм этэ бу Татьяна Ильинична Жиркова, Кэскил кылаабынай редактора сүүрэн-көтөн бу Лөгөй туһунан хоһоон конкурсун тэрийбитэ сүрдээх махталлаах бириэмэтигэр тоҕоостоох диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Ити курдук сүрдээх талааннаах хоһоон айыллан Кийииппит, тапталлаах кийииппит буоллаҕа дии, Валентина Бурнашова олус үрдүк таһымнаах, дириҥ ис хоһоонноох хоһоонойбутун киэн туттар киһибит, народнай артыыспыт, убайбыт, саха норуотун киэн туттар ырыаһыта Владимир Ильич дууһата кэйэн таба көрөн үрдээх ис хоһоонноох эмиэ үрдүк нууччалыы эттэххэ звучаниелаах, иһиллиилээх ырыаны айбыта киһи сүргэтин көтөҕөр. Киһи киэн тутта дууһата өрүкүйэ истэр ырыата буолан тахсыбыт. Ханнык даҕаны түгэҥҥэ киһи Уус Алдан өссө биир народнай гимнэ буолуоҕа. Ону ааһан Саха Республикатын күнүгэр да буоллун, күһүҥҥү бу суверенитеты ылыныы күнүгэр да буоллун, киһи үөрэ-көтө элбэх маассаҕа иһитиннэрэр, биллэрэр ырыата тахсыбыт диэн үрдээҕин үөрэбин уонна киэн туттабын биир дойдулаахтарбынан. Уонна это Афанасий Васильевич биһиэхэ элбэҕи кэпсээтэ, өссө даҕаны кэпсиир төрдүн-ууһун быһаарар үлэтэ-хамнаһа үрдээх элбэх. Кини хаҥаластары холобур таарыйан ылла. Улахан улуустар тэнийэн, хаҥаан. Элбэх улуус буолан тахсаллар, олороллор. Билигин даҕаны холобур Хаҥаластан ураты Мэҥэ Хаҥалас, эмиэ урукку аҥара Хаҥалас, Горнай улууһа аҥара эмиэ уруккута Хаҥалас, холобура Амма улууһа Итилээги диэки Хоҕуруот эмиэ уруккута Хаҥалас, холобура итинник тэнийэн биир төрүттээх улуус дьоно хас эмэ улуус буолан инник билигин кэҥээн ууһаан тэнийэн олороллор. Биһи Бороҕоммут былыргы түҥ былыргы улууһа эмиэ биир төрүттээх уустаах дьон эмиэ итинник 19 үйэҕэ былыргы Бороҕон улууһа бу биир улууска олорор Дубук Хоҕус диэн өйдөбүлтэн оччотооҕу кыахтаах дьоннорбут икки улууска сири-уоту үллэрэн Дүпсүн уонна Бороҕон улуустара диэн буолан бу дьиҥэ биир улуус дьоно буоллахпыт дии төрүкүтэ буолан олоробут. Ону сэбиэскэй кэмҥэ эмиэ урукку биир төрүттээх уустаах Дүпсүнү, Бороҕону холбоон, ону кытта эмиэ бу Бороҕону кытта төрүкү кыптыйдыы киирэн олорор Байаҕантай сирин-уотун эмиэ холбоон биир экономическай, социальнай сибээстээх нэһилиэктэрин холбооннор биһи Уус Алдан диэн республика бөдөҥ улууһа буолан олоробут. Лөгөйбүтүгэр киирэн кэллэххитинэ мин бэйэм тус бэйэм Лөгөй туһунан иҥин интернеккэ иҥин хоруйталаабыт кылгас ыстатыйалардаахпын Тыгыны, Лөгөйү холбоон итини холобурунар утарыта туруорар курдук сан баар билигин хайдах эрэ кинилэр туох эрэ мөккүөрдээх дьон курдук кининэн буоллаҕына туох да итиннэ кинилэр антагонизм буолар условиялара оччолорго суох этэ саха сирин улуустара бары этэргэ дылы ити нуучча кэлиэн иннинээҕи кэмҥэ эйэлээхтик да олороллоро ардыгар мөккүһэн да ылаллара онно холобур кыр өстөөх буолан киирсэн барар туох даҕаны кэмэ онно суох этэ оттон нуучча кэлиитигэр хайдах туох туттубуттара итиннэ политиканы икки көрүҥнээх билигин билэрбит курдук Тыгын өттүттэн холобура утарылаһыылаах бэйэни хайдах эрэ биллэрэ сатаан итинник политиканы ыыппыт курдук. Оттон Лөгөй өттүттэн буоллаҕына бу туох да аарыма судаарыстыба кэлэн биһигини бу кыра дьоҕус норуоту сир үрдүттэн им курдук сүтэлииһи диэн эйэлээх суолу тутан ол политика күн бүгүнүгэр дылы хайдан оттон сахалар биһи улахан государство хаххатыгар олоробут, үүнэбит, сайдабыт. Итиниэхэ туран өссө биир түгэни мин бэйэм санаабар ардыгар эппэттэр дии саныыбын. Ити 17 үйэ саҕаланыытыгар саха түҥ былыргытын хантан силистээҕин мутуктааҕын өйдүүрүн өйдүүр буолуохтаах билиҥҥитээҕэр холобур хатта хантан кэлбиттэрин урукку өттүгэр кимиэхэ бас бэринэн олорбуттарын дьэ быһата суут сокуон хайдах этэй диэн холобура нуучча казактара саха сиригэр кэлэн баран кинилэр мээнэ халабырдьыттар курдук саба түспэккэлэр биллэн турар күн ыраахтааҕыттан суруктаах бичиктээх биһиги бу хаманнык ыраахтааҕы дьоно кэллибит эһиги буоллаҕына итинник бу ойдон кэлэн олорор урукку син биир биһи бары биир судаарыстыба дьонобут онон урукку курдук нолуоккутун түһээҥҥитин күн ыраахтааҕыга иһин биир төлөөн барыҥ диэн маннык дипломатическай хардыыны оҥорбуттарын холобура Лөгөй курдук дириҥ билиилээх уруккуну хойуккуну билэр киһи кырдьык даҕаны оннук диэн холобур кини өстөөххө бэринэр курдук буолбакка урукку сибээһи урукку быһыыны-майгыны чэ быһата феодальнай иерархическай тутулу сөпкө өйдөөн Ол иһин кини эйэлээх сыһыаҥҥа киирэр хэптэ. Холобура, бу ханна эрэ таһыттан олох өстөөх кэлэн биһигини сэриилээн ылан эрэр диэбэккэ, бу биһиги урут-уруккаттан силистээх-мутуктаах, сибээстээх дьоммут ыраахтааҕыбыт кэлэн биһигини бу сокуоннаска киллэрэр диэн өйдөбүллээх буолуон сөп. Ол иһин. Лөгөйү холобура политикатын аҥардас бу ыксаан дьонун норуотун эрэ быыһаан өлөртөн өрө куотан бу нууччаларга үчүгэй буолбута кинилэри кытта сибээһи туппута диэн буолбакка кини урут уруккаттан баар сибээһи историческай өйдөбүллэри билэр оччотооҕу политическай иерархияны өйдүүр политик буолан итинниккэ киирбит диэн өйдөбүллээхпин холобура. Оттон Тыгын утарылаһа сатааһына буоллаҕына олох дьиҥэриллэххэ бу туох диэххэ арыый да сепаратистыы оҕус өйдөбүл диэн хэптэ Тыгын диэн быһаарыыта принц диэн дии ол аата улуу кинээс диэн ол аата буоллаҕына кини муҥур баһылык буолбатах Кини үрдүнэн өссө ыраахтааҕы хаан баар иерархия быһыытынан кинээс үрдүгэр өйдөбүлүгэр Тыгын диэн тылбааһыттан да таһаардахха. Кини буоллаҕына ол күн ыраахтааҕыны ол хааны билиммэккэ бэйэтэ эрэ манна хабардыы олорор былааннаах курдук буолан тахсар. Итинтэн термин өйдөбүлүттэн таһаардахха. Онон холобура Лөгөйүм бу дьиҥнээх окуоннаһы олоххо киллэрбит халайааччы буолан тахсар. Тыгынын буоллаҕына бу бэйэтэ туспа удельнай кинээс курдук эрэ олорорун тута сатаабыт курдук буолан тахсар. Сөп, чэ наһаа аата барбаккабын эрэ ити бэйэм ханаабын этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ сахалар сокуону, сууту урут уруккаттан билинэн ити нуучча государствотын састаабыгар киирээт даҕаны мантан уораһыйбакка, атыҥыраабакка бу судаарыстыба биэрэр сокуонун, быраабын туһаммытынан барбыттара эттэ. Салайааччыларбыт ыраахтааҕыга тиийэ туруорсан, сокуон хараҕынан үлэлээн-хамсаан манна бу дойдубутугар сирбитигэр араас быһылаан да таҕыстаҕына ону сокуон быһыытынан дьүүллээн сир үллэһигэ буоллун, туох буоллун сууттаһыы, иҥин, чэ, инник мэнэйдэһии тута киирэн барар. Ити аата сахалар биһи нуучча оччотооҕу илиҥҥилии тииптээх судаарыстыбатыгар бэлэм өйдөөх санаалаах буоларбытын көрдөрөр эбитэ. Итиннэ уһуннук үөрэнэ барбакка хайдах эрэ тэйэ сылдьан баран иккистээн төннүбүт курдук тута туттубутунан киирэн барбыт туохтаахпыт өйдөөн көрдөххө. Холобура, итиннэ олорботох нуучча государствотын нууччалары кытта урут сибээһэ суох атын омуктар ити холобура чочукчалар иҥин диэххэ сөптө. Олох кыайан ылыммакка хаалбыттара үксүн ити судаарыстыба биэрэр суутун сокуонун эптэ. Хахалар буоллаа уратыбыт диэн бэйэбитигэр өйбүтүгэр санаабытыгар генетическэй өйбүтүгэр да баар быһыылаах. Итинник бу судаарыстыбаҕа олорон биһи маннык буолуохтаах диэн тута уонна саха дьоно мэлдьи хайдах эрэ бу ыраахтааҕы былааһыгар вовсенан сокуоҥҥа бэриниилээх, ону тутуһа сатыыр дьон буолан биэрбиппит, норуот буолан. Ол онтубут күн бүгүнүгэр дылы баар эбитэ. Ити урут уруккаттан бэйэбит судаарыстыба иһигэр олорор, бэйэбит сокуоннаһы билинэр норуот буоларбытын дакаастыыр. Эптиэ, чэ уонна бэйэм бу сурунаал «Полярная звезда» диэн нууччалыы тылынан тахсар кырдьаҕас сурунаал кылаабынай редактора буоларын быһыытынан бу биһи сурунаалбытыгар научнай эҥин хабааннаах холобура ити наука тыла нуучча тыла буолан үксүн научнай эҥин чэ быһаарыылаах аннык ыстатыйалар эҥин үксүн биһиэхэ тахсаллар хатта полярная звезда сурунаалга урут ити доҕотторбун чолбоннору эҥин кытта кыратык күрэхтэһэ оҕус эттэххэ кинилэр киэнэ өксө уус-уран эҥин өттө элбэх курдук буолар биһиэнэ буоллаҕына научнай хабааннаах өттө баһыйар курдук буолар полярнай звездаҕа онон баар учуонайдарбытын эҥин тардан үөрэхтээхтэрбитин эҥин биһиэхэ үлэлэһиэххэ диэн ыҥырабын. Ону кытта билигин ити учууталлар оскуола оҕолоругар инникигэ хардыы мин диэҥҥэ научнай конференциялар эҥин буолаллар. Онно талааннаах үчүгэйдик суруллубут оҕолор материалларын эҥин бу темаҕа холобура биһиэхэ ыыттаххытына биһи ону бэчээттээн таһаарыахпытын сөп этэ. Ити курдук, уонна инникитин да үлэлэһэ туруоххайыҥ, араас идиэйэ элбэх, ити болуоссат эҥин да буоллун, эҥин онон итинник саамай тумус туттар сахаҕа саамай этэргэ дылы өрөгөйдөөх дьоммут бу Лөгөй буоллун, Күлүмнүүр буоллун, биһиэхэ Уус Алдаҥҥа бааллар. Саха тыынын өрүһүйбүт диэххэ инникитин кэскилин торумнаабыт дьоннор урукку өттүгэр Лөгөй эбит буоллаҕына бу аныгы биһиги олорор кэммитигэр мин Саха, Саха Петр Первэйэ саха билиҥҥи олорор институттарын маҥнай аан маҥнай төрүттээбит киһи күлүмнүүр диибин эттэ. Туох баар үөрэхтээх бассабыык буоллун, үрүҥ буоллун, баай буоллун, баай үөрэхтээх буоллун, кэнники бассабыык үөрэхтээх буоллун, бука бары күлүмнүүр хонноҕун анныттан тахсыбыт дьоннор. Ол иһин биһи бу икки киһибитин өрө тутаммыт Уус Алданнар ааппыт ааттана туруоҕа диэн мин бигэ эрэллээхпин. Махтал! Владислав Семеновичка махтаныаххайын, Шөй баай ылбыттаах бэйэтин санаатын тиэрдибитигэр. Тылы биэрэбит Уус Алдан улууһун баһылыгын солбуйааччытыгар Михаил Васильевич Борисовка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бастатан туран, мин бүгүн бу Кэскил хаһыат кэскиллээх дьыаланы оҥорон эйэлээх олоҕу түстээбит биһиги улуу киһибит Лөгөй Тойоҥҥо аналлаах албан ааттаах Лөгөйгө диэн хомуурунньук сүрэхтэниитинэн улуус салалтатын, улууспут баһылыга Алексей Васильевич тус бэйэм ааппыттан барыгытыгар истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу кырдьык биһиги улуу киһибит аатын үйэттээҥҥэ, улуу дьоммут ааттарын кэнчээри ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ, киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга бу маннык тэрээһиннэр ыытыллаллара олус тоҕоостоох. Бүгүн бу хомуурунньукка хоһоон хоруйбут бүгүн манна дьоннор мустан олороҕут. Онон эһиэхэҕэ барыгытыгар эмиэ актыыбынай кыттыыны бэйэҕит туох эрэ кылааккытын киллэрсибиккитинэн эмиэ махтаныа этибит. Бу үчүгэйкээн хоһооҥҥо биһиги биир уостуур киһибит Владимир Ильич эмиэ олус үчүгэй ырыаны хоруйан бэлэмнээн дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин уже тарҕана сылдьар тон киэҥ эйгэҕэ тон тарҕана сылдьартан эмиэ ырыа ырыа буолан эрэр. Онон бу ырыа буолан тахсыбытынан биһигиттэн эмиэ эҕэрдэбитин уонна махталбытын биллэрэбит. Чахчы даҕаны биһиги бу улуу киһибитин ааттатыыга тон араас хаһыаттарга да буоллун, сурунаалларга да буоллун элбэх ыстатыйалар тахса сылдьыбыттара. Ити билигин Афанасий Васильевич этэн аһарбытын курдук аҕыйах сыллааҕыта биһиги республикабытыгар эмиэ киэҥ эйгэҕэ тарҕанар Чолбон сурунаалга Лөгөйгө аналлаах улахан научнай ыстатыйаны суруйан таһааран турар. Онон биһиги Эмиэ балачча элбэх экземпляры атыылаһаммыт манна улууспут улууспутугар күн бүгүн үлэлии олорор нэһилиэк баһылыктарыгар, тэрилтэ салайааччыларыгар эмиэ оттон тарҕатан турабыт. Билигин ити эппиккит курдук чахчы билигин улуус эрэ иһинэн буолбакка киэҥ улахан бу бүтүн республикабыт үрдүнэн бу маннык тэрээһиннэр ыытыллыахтаахтар диэн биһиги Бэлиэтиэхпит этэ, күн бүгүн биһиги улууспутугар Лөгөй аатынан икки нэһилиэктээхпит, кини аатынан оскуолалаахпыт. Уоннаттан бу хас биллэрбиппит курдук биһиги улууспут киинигэр, Тойон Мүрү киинигэр киин болуоссат Лөгөй аатынан буолуохтаах диэн. Ити аат уже иҥэриллэн турар. Муус устар 28 күнүгэр 133 нүөмэрдээх бу Мүрү нэһилиэгин депутаттарын уурааҕынан манна анал постановление дьаһал тахсан турар Лөгөй аатын Мүрү нэһилиэгин киин болуоссатыгар иҥэрэргэ диэн. Онон биһиги эһиил улахан бу саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын Саха эрэ Россия государствотын составыгар киирбитэ 390 сылын курдук улахан даталары көрсөөрү олороммут республикабыт биир улахан тэрээһинэ республикабыт бары улуустара кыттыылаах ахсыс спортивнай оонньуулара ыытыллыахтаахтар. Оннуттан дьэ бу оонньуу бастыҥнарын, кыайыылаахтарын чиэстээһиҥҥэ киин болуоссаппытыгар, Лөгөй аатынан болуоссаппытыгар ыытыллыахтаах. Күн бүгүн ити болуоссаппыт биһиэнэ өссө кэҥээн, саҥардыллан оҥоһулла сылдьар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги культураҕа, Россия культураҕа министерствота ыытар анал конкурсугар кыттаммыт саҥа бу билиҥҥи олох ирдэбилигэр эппиэттиир үчүгэйкээн, элбэх уоттаах-күөстээх сыана аһыллыыта буолбута. Онон бу болуоссаппытыгар биһиги хайаан даҕаны эһиил бу элбэх киһи тоҕуоруо муһуннаҕына бу ырыаны хайаан даҕаны ыллатыахпыт диэммит саныыбыт. Уонна барыгытыгар өссө төгүл бу Бүгүн Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй диэн биһиги эмиттэн бу биир дойдулаахпыт Валентина Ивановна хоһоонугар ырыа уһуруллан уоннаттан бу маннык хомуурунньук үөрэхтэнэн биһиги манна кэнчээри ыччаттарга, библиотекаларга, оскуолаларга эмиэ барыларыгар тарҕатан олоробут. Уоннаттан Эһиэхэҕэ бүгүҥҥү тэрээһининэн баҕарыам этэ өссө даҕаны ити билигин бэлиэтээн аарбыкка курдук биһиги чулуу киһибит бу Россияны кытары састаабыгар киирэрбитигэр улахан оруоллаах, онно улахан бэйэтэ суолталаах кылаатын киллэрсибит киһибит аатын үйэтитиигэ Дьокуускай куорат киин болуоссатыгар киниэхэ аналлаах пааматынньык дуу, болуоссат дуу баар буолааһыныгар бүттүүн бары өттө тэҥҥэ кырдьык үлэлиэхтээхпит. Күн бүгүн биһиги Дьокуускайга бу Сахабыт сирин килбэйэр киинигэр эмиэ биир ити билигин этэн аһарбыт улуу киһибит Күлүмнүүр аатыгар пааматынньык турар. Биһиги итинник ааттаах-уоллаах дьоммут үйэтитээһинигэр хайаан даҕаны бүттүүн улууһунан эрэ буолбакка, оттон бары тэҥҥэ холбоһон бу республика атын улуустара тэҥҥэ оттон эмиэ иннэ ылсан үлэһиэхтээхпит диэн. Онон дьэ барыгытыгар өссө төгүл бу үөрүүлээх тэрээһиннэн бүгүн манна кыттыылаахтарга өссө төгүл махтанан тураммын кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, ситиһиини баҕарабын. Михаил Васильевичка махтанабыт. Салгыы тылы биэрэбит улуус культураҕа управлениетын начальнигар Иннокентий Иннокентьевич Аммосовка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара, эһигини Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын бары үлэһиттэрин, культура общественноһын уонна тус бэйэм ааппыттан бүгүн кырдьык биһиги республика киэҥ куйаар ситиминэн оттон республика бары олохтоохторун хабаммыт маннык улахан тэрээһин ыытылла турарынан долгуйабыт уонна үөрэбит. Уонна бастатан туран бу тэрээһини сүрүн идеятын олоххо киллэрсибит биһиги биир дойдулаахпыт Татьяна Ильинична Жирковаҕа улаханнык махтанабыт. Кырдьык бу үлэни үүннээн, тэһииннээн, сүрүннээн бүгүн бу Кэскил оҕо хаһыатын иһинэн анал приложение быһыытынан бу хоһооннор күн сирин көрбүттэринэн уонна киэҥ араҥаҕа бүгүн бу сүрэхтэниитин күнүнэн диэн. Сөп уоннаттан ити инники этиллибит этиилэргэ кыттыһан тураммыт оттон кырдьык биһиги эһиил улахан тэрээһиҥҥэ бэйэбит биир дойдулаахтарбытын түмэммит ити биир дойдулаахтарбытын эрэ булуо дуо республика бары араас муннуктарыттан бу айар куттаах дьоннорбутун эмиэ түмэммит анал площадка бэлэмнээммит улахан тэрээһиннэри тэрийэн ыытыахтаахпыт диэн. Онуттан биһиги хоһоонньуттарбытын, мелодистарбытын күн бүгүн оттон кинилэргэ этии быһыытынан уонна көрдөһүү бэрээдэгинэн этэн олоробут. Бу спортивнай оонньууларга бэлэмнэнэҥҥит бэйэбит улууспутун хоһуйар, көрдөрөр. Бу биһиги улуустан таххыбыт ааттаах-суоллаах дьоннорбутун билиһиннэрэр хоһооннору, ырыалары, мелодиялары толкуйдаан оҥоро сылдьын диэн. Онуттан бүгүҥҥү бу хомуурунньук биһиги мелодистарбыт үлэлэригэр эмиэ саҥа ырыалар билигин айыллан күн сирин көрөллөрүгэр эмиэ улахан матырыйаал быһыытынан таҕыста диэн бэлиэтиибит. Ону таһынан оттон билигин биһиги нэһилиэнньэ улууспут нэһилиэнньэтигэр бэйэбит библиотекаларбыт, оскуола библиотекаларын нөҥүө эмиэ бу хомуурунньугу тарҕатарга үлэни ыыттыбыт. Ону таһынан оттон музейбытыгар билигин улахан үлэлэр ыытылла тураллар. Улуус музейа саҥа аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир тас объекка көһөн, кэҥээн билигин үлэтин саҕалыахтаах. Онно ремонт үлэлэр ыытылла тураллар. Онно сиэттэрэн оттон биһиги улууспут историятын эмиэ бу кэлбит дьоннорго билиһиннэриигэ улахан үлэлэр ыытыллыахтаахтар. Оттон бэйэбит кыраайы үөрэтээччилэрбит, историктарбыт бу тула эмиэ бэйэлэрэ түмсүү тэринэннэр билигин күүскэ этиилэри уонна төлүүлэри ыыта сылдьаллар. Онуттан Афанасий Васильевич үрдэ үчүгэй иһитиннэриитэ итиннэ эмиэ улахан материал быһыытынан киирэн дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсыаҕа диэн этэбит уонна оттон кырдьык бэйэбит турунаммыт, туруулаһаммыт бу бэйэбит улахан дьоммутун, ааттаах-суоллаах дьоммутун республика историятыгар киллэрбит кылааттарын, олорон ааспыт олохторун көрдөрүөхтээхпит, иһитиннэриэхтээхпит диэн бэлиэтиибит. Уонна оттон бары бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарыгар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Баһыыбалар. Иннокентий Кентьевичка махтаныххайыҥ. Норуокка анаммыт олох өлбөт-сүппэт быыстапканы билиһиннэриэҕэ Уус Алдан улууһун Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан улуустааҕы киин библиотека Алгыс кыраайы үөрэтэр отдел сэбиэдиссэйэ Ольга Николаевна Павлова. Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт! Эһиги болҕомтоҕутугар норуокка анаммыт олох өлбөт, сүппэт аналлаах диэн кинигэ быыстапката. Быыстапка Саха автономията төрүттэммитэ 100, Саха сирэ Россия государствотын састаабыгар киирбитэ 390 сылын уонна эһиил 2022 сылга Уус Алдаҥҥа ыытыллыахтаах ахсыс Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын көрсө өркөн өйдөөх нуучча норуотун кытта эйэлээх олоҕу түстээбит Лөгөй Тойон туһунан уонна салгыы кини суолун тутуһан саха норуотун сайдыытын түстээбит биир дойдулаахтарбытыгар Сэһэн Ардьакыапка, Иван Емельянович Мигалкиҥҥа, Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүргэ ананна. Манна эһиги учуонайдар Георгий Прокопьевич Башарин, Гаврил Васильевич Ксенофонтов, Сергей Александрович Токарев, Василий Николаевич Иванов, Анатолий Игнатьевич Гоголев, Михаил Михайлович Федоров, Андриан Афанасьевич Борисов, ону таһынан историктар, краеведтар Афанасий Васильевич Мигалкин, Зоя Ильинична Петухова, Дмитрий Васильевич Кустуров, Павел Васильевич Пермяков, онтон да атын бу темаҕа араас кэмнэргэ үлэлэспит, үлэлэһэр дьоннорбут үлэлээн сөп. Иннэ таһынан бу теманы туһааннаах нэһилиэктэр ситэрэр. Лөгөйгө анаммыт тыыннарга тохтоотоххо, кини туһунан норуот номохторуттан саҕалаан араас кэмнэргэ бэчээккэ тахсыбыт суруйуулар Бүгүн биһиги Лөгөй тойоммут оччотооҕу былдьаһыктаах кэмнэргэ сөптөөх суолу тутуһан, бүгүҥҥү сардаҥалаах күнү көрсөбүт диэн киэн тутта махтана этэбит. Болҕомтоҕут иһин махтал. Лөгөй тойон туһунан электроннай библиотекаҕа баар материаллар тустарынан билиһиннэриэҕэ. Уус Алдан улууһун Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан улуустааҕы киин библиотека электроннай ресурс отделын библиотекаря Марианна Александровна Сергеева. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Улуустаах киинэммит библиотечнай тиһик электроннай библиотекатыгар сүдү киһибит Лөгөй Тойон туһунан материаллары киирэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Улуустаах киин библиотека справочнай библиографическай отделын библиографтара таҥан таһаарбыт Лөгөй тойоҥҥо туһуламмыт рекомендательнай хабаана литература испииһэгин интэриэһиргиир, анаан үөрэтэр дьон киирэн көрүөххүтүн сөп. Ыйынньыкка Лөгөй тойон туһунан суруйуулар ханнык хомуурунньуктарга, архыыбынай докумуоннарга, ыйынньыктарга, периодическай бэчээккэ тахсыбыттарын туһунан ыйыллар. 2010 сыллаахха бэчээттээн тахсыбыт «История Усалданского улуса в лицах» биобиблиографическай ыйынньык ааҕааччы бары араҥатыгар туһуланар. Манна Лөгөй тойон туһунан кылгас иһитиннэрии биобиблиографическай ыйынньык баар. Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, кыраайы үөрэтээччи Павел Васильевич Пермяков 2020 сыллаахха бэчээттэтэн таһаарбыт сүрдээх интэриэһинэй Лөгөй уонна кини кэмэ кинигэтин киирэн ааҕаргытыгар ыҥырабыт. Автор архыып докумуоннарыгар тирэҕирэн итэҕэтиилээхтик анаарар суруйуута ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Ону таһынан араас хомуурунньуктарга, сурунааларга, хаһыат ыстатыйаларыгар Лөгөй Тойон туһунан анал таһаарыылары билсиэххитин сөп. Маны таһынан Лөгөй Тойоҥҥо туһуламмыт эбии матырыйааллары Национальнай библиотека электроннай библиотекатыгар эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Маны сэргэ улуустаах библиотека YouTube ханаалыгар Лөгөй Тойоҥҥо туһуламмыт анал видеосюжеттары көрүөххүтүн сөп. Кылгас иһитиннэриим манан бүтэр, болҕомтоҕут иһин махтал. Билигин инники кэскиллэрбит Лөгөй орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Иннокентий Сыроватскай Дүөндүн, Лөгөй баар күөн туттар киһибит хоһоонун ааҕалларын истиэҕиҥ. Салайааччы саха тылын уонна литературатын учуутала Валентина Иннокентьевна Тищенко. Иннокентий Сыроватскай Дүндүн, Лөгөй баар күн туттар киһибит, 17 үйэҕэ сахалар түөлбэлээн олорбут сиригэр күн судаар былааһын киллэрбит соруктаах кэлбиттэр нууччалар. Улуу Русь кэскилэ соргута киэҥ Сибир баай сирэ дойдута. Доҕордуу сыһыаны тутуспута, эйэлээх олоххо дьулуспута, урааҥхай утумун түстээбитэ, Лөгөй баар күөн туттар киһибит. Лөгөй баар күөн туттар киһибит. Дьаһаах өр дьайынан да буоллар, уотунан-хаарынан суолланнар. Нууччалыын биир тылы булбуттар, сахалар саргыны туппуттар. Лөгөй баар күн туттар киһибит. Төрүө ол үгэс салҕанар, үүнэбит сайдабыт сахалар. Лөгөйбүт суо аата бэйэтэ, норуокка өркөн өй мэктиэтэ. Урааҥхай утумун түстээбит. Лөгөй баар күн туттар киһибит. Оҕолорго махтаныахайын, сүрдээх үчүгэй хоһоон ааҕан иһитиннэрдилэр. Билигин тылы биэрэбит Лөгөй нэһилиэгин баһылыгар Марк Васильевич Местниковка. Марк Васильевич баар? Салгыы тылы биэриэххэйин Иннокентий Иннокентьевич Троевка иккис Лөгөй нэһилиэгин баһылыгар. Баһылыктарбыт Надежда Васильевна. Кыайан холбоммотохтор Билигин эһигиннигитигэр педагогическай үлэ ветерана Василий Васильевич Бурнашов Лөгөй тойон диэн хоһоонун ааҕан иһитиннэриэҕэ. Истиэххэйиҥ. Мария Егоровна холбонобут. Мария Егоровна, Мария Николаевна. Мария Николаевна маарын кэтэһэн олорбуттара дии. Арахсан хаалбыттар да. Звуккут звуккутун холбоон эрэ. Иннэ аллара о-о-о тохто өссө холбоо. Да. Не баар эбит. Ага, Мария Николаевна кэллэ. Звуккутун холбоон Мария Егоровна. Э, Мария Николаевна. Ага, дьэ Кэллэ, кэллэ. Суох, звук, звук суох. Звуккутун холбоон. Аллараа икки туох баар значок, онно биирэ микрофон, ити туохтаах микрофоннаах, ону баттаан көрүҥ эрэ. Аллараа икки баар. Хаҥас муннукка аллараа. Хаҥас муннукка о дьэ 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 кэллэ. Сибээскэ хамсыыр. Үтүө күнүнэн күндү Лөгөй тойон ыччаттара, сыдьааннара. Ааҕарбын көҥүллээн. Лөгөй тойон. Улуу Лөгөй тойон эн тиллиэҥ омуккар, үйэлэр түгэхтэриттэн үтүө санаа кыымын саҕан. Олорбутун эн кыргыс үйэтигэр, өлөрсүү-өһөрсүү өрөгөйүн кэмигэр. Уотунан уһуурар уохтаах саалаахтар орто дойду дьонун охтороллорун көрбүтүн. Эн өйдүүрүҥ, билбитиҥ Кэлэр кэмнэр кэрэгэйдэрин утарсыы, өлөрсүү иэдээнэ элбэҕин. Ол иһин өргөстөөҥүнү киил бэрдин улаҥҥын эйэлээх суолу талбытын. Бүгүн баарбыт биһиги саргылаах сахалар улуу Лөгөй кэриэһин өрө тутар ыччаппыт. Махтал. Хайын? Василий Васильевичка махтанабыт. Билигин аһаҕас кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарын ким тугу бэйэтин санаатын үллэстиэн баҕарарый? Микрофоммутун холбонон бараммыт тыл этэбит. Тамара Петровна этэҕин да? Саҕаларыам дуйах. Дорооболоруҥ. Бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарыгар бука барыларыгар бу мин дьиэ кэргэммэр обран биһиги аймахха элбэх киһи бу күнү кэтэһэр. Бу күн презентация күнүнэн бука бары манна мустубуттары эҕэрдэлиибин. Эһигинэн сирэйдээн аҥардас бу биһиги улууска Лөгөй нэһилиэктэрин икки Лөгөй нэһилиэктэрин эрэ күнэ буолбатах. Бу хомуурунньукка биһиги улууспут киэн туттуута өбүгэбит Лөгөй тойон туһунан хомуурунньук тахсы тахсыбыт презентацията буоллаҕа дии. Сөп, мин буоллаҕына бу манна кыттыһарым диэн оттон бары билэргэ курдук уолум Борис Степанович Лугинов Борогонскай хоһооно баар. Онон сүрдээҕин үөрэбит, долгуйабыт. Манна мустубут улууспут дьаһалтатыгар, аны туран бу бастатан туран Афанасий Васильевич Мигалкин биһиги үлэтин сүрдээҕин биһириибин уонна долгуйа өссө күүтээччибит. төрүккү даҕаны бу 2019 сыллаахха Людмила Ноговицына журналист бэйэбит кыыспыт Лөгөй кыыһа кинини кытары интервьютун олус сэргээн сэҥээрэн аахпыппыт. Онтон ылата бу суруйууларынан Афанасий Васильевич биһиги улууһу таарыйдаҕына хайаатар даҕаны кини туох эрэ быһырыытыгар сурукка тиһиллэри таһаарыахтаах диэммит мэлдьи кэтэһэбит, күүтэбит. Онон сиэттэрэн бу хомуурунньукка киирбит бары хоһоонньуттары, чуолаан бу кэскиллээх үлэни саҕалаабыт бэйэбит кыыспытыгар Татьяна Ильинична Жирковаҕа дириҥник махтанан тураммыт, бу үйэлээх суолу-ииһи тутуспут кэскиллээх дьыалаҥ өссө даҕаны кэҥии турдун диэн баҕа санаа бастыҥын этэбин. Ону таһынан бэйэбит киниит кыыспыт Валентина Ивановна Бурнашова хоһоонугар бу албан аатырбыт ырыаһыппыт, биир дойдулаахпыт, убаастыыр киһибит Владимир Ильич Заболоцкай суруйбут мелодия таһаарбыт мелодия таһааран ырыа гына көтүппүт киһибитигэр дириҥ махталбытын этэбит, эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Бу историческай кырдьыктаах баар чахчылары токурутар сыыһатын ааһан бу Лөгөй киинэтигэр тахсыбыт ити көстүүлэри, хартыыналары 2020 сыллаахха күһүн как раз Өктөөп бырааһынньыга күн кэпсэтии ыытыллыбыта. Онно даже көрдөрүүттэн уһултарар да туһунан ис хоһоонноох Павел Васильевич Пермяков туруорсуулара иҥин баарыгар биһиги олохтоохтор эмиэ кыттыһан турабыт. Ол кэннэ муус устар 28 күнүнээҕи улууспут дьаһалтата баһылыкпыт Афанасий Васильевич Федотов олус сөптөөх быһаарыныыны ылынан бу киин болуоссакка Лөгөй Тойон аатын иҥэрэр болуоссат баар буолуо диэбитин биһиги улуус олохтоохторо олох астынан туран эрэ маны үрдүк үөрүүнэн истибиппит. Бу маны сэргэ бу бүгүн даҕаны элбэх ити биһиги истэ иликпитин иһитиннэрбит Владислав Семенович буоллун бу билигин олох соторутааҕыта этэн бэйэтин хоһоонуттан атырыыбак аахпыт Василий Васильевич бэйэбит эмиэ убаастыыр уолбут Бурнашов бу этиилэригэр кыттыһан эттэхпинэ Биһиги өбүгэлэрбит бүгүн манна тыыннаахтар эбитэ буоллар, биһиги кэккэбитигэр бааллар эбитэ буоллар, төһөлөөх үөрүүнэн көрсүөхтэр эбитэ буолуой? Ол курдук урукку дьылларга культура уонна спорт эстафетата диэн ыытыллар этэ оройуоммутугар, республика да үрдүнэн. Бу культура уонна спорт эстафетатыгар биһиги Омоҕой оҕонньор, Эллэй эһэбит диэн тыллардаах. Бу сахабыт норуота хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитэн күн бүгүҥҥэ диэри олохпут философията буолан философиятын тутуһан тыыннаах саха норуота кэлбитигэр үөрүүбүтүн, махталбытын биллэрэммит бу конференция быһыытынан элбэхтэ кыттаммын Ити тыллар миэхэ олус дириҥник уонна үтүө өйдөбүлү иҥэрэ сылдьаллар. Ол да курдук биһиги ити тылларга иитиллэн патриотическай өйгө-санааҕа санаабыт баар буоллаҕа дии бэйэбитигэр дириҥник иҥэн хаалбыт диибин. Онон да сиэттэрэн буолуо бу биһиги Лөгөй нэһилиэгин ыччаттара Үлэ Кыһыл Знамя ордена партизан Забыскай атын сопхуос диэн хаһан даҕаны бу культура уонна спорт советатыгар инники сылдьар этибит инники куруук спорт буоллун культура буоллун барытыгар инники күөҥҥэ сылдьар этибит. Бу манна даҕатан эттэххэ Василий Васильевич Бурнашов эмиэ режиссердаах бу драма көрүүтүгэр эмиэ олох инники бастакы миэстэҕэ сылдьар этибит. Ол гынан бу патриотическай өйгө-санааҕа иитиллибит туоһуута бу кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар бэриллэн иһиитэ Татьяна Ильиничнаҕа эмиэ биһиги олох уот харахха көрөммүт, наһаа олус долгуйа үөрдүбүт. Уонна оттон бүгүн ити бу выступайдыы олорор олорорбутунан туһанаммын биһиги библиотекабыт салалтатыгар Окоемова Варвара Николаевнаҕа махтанабыт. Бу кини аудитория биэрэн суруйааччылар түмсүүлэрин бу бэйэтин библиотекатыгар миэстэ биэрэн, бириэмэ биэрэн Галина Владимировна Аммосова салайааччылаах сүрдээх үчүгэй хоһоонньуттар түмсүүлэрэ баар, суруйааччылар түмсүүлэрэ диэн ааттаах. Сөп. Онон бу бүгүҥҥү мероприятиены ыыта олорор бэйэбит кыргыттарбытыгар бэйэбит махталбытын тириэрдэбит. Бу Надежда Федорова Гоголева аны ким Татьяна Олесова, Бурцева бу бэйэбит оҕолорбут. Онон дьэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар барытыгар өссө төгүл ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу культурабыт үлэтэ мэлдьи инники күөҥҥэ сырыттын. Культура управлениетын начальнигын үлэтин сүрдээҕин астына кэтээн көрөбүн. Мин биир бэйэм эмиэ сөп, ону эмиэ сүрдээҕин астынабын. Ону таһынан Михаил Васильевич бу манна эмиэ ылсыбыта бу үлэҕэ сыһыарыылаах буолан биһиги кинини постояннай бу культура культураҕа биһиги улууһу инники күөҥҥэ сирдээчинэн билинэбит. Үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарабын бука барыгытыгар уонна бу үлэҕит хамнаскыт өссө киэҥ далааһыннана туруохтун диэн баҕа санаа бастыҥын этэбин. Махтал. Тамара Петровнаҕа махтанабыт. Зоя Михайловна. Матрена Дмитриевна Барди Матвеева хоһоонньут. Матрена Дмитриевнаҕа хайыаххайыҥ эрэ тылла кыратык биэриэххэйиҥ дии хоһоон суруйааччы. Үтүө күнүнэн наһаа ото суруйааччы да буолбатарбын диэххэ. Албан ааттаах Лөгөйгө бу Татьяна Ильична тугунан көҕүлээһининэн бу Лөгөй тойоммутугар аналлаах ырыа буолар диэн быһаарбыттара сөп. Ырыа буоларга сөптөөх хоһоон айыытын конкурса диэн этиллибитэ. Онно то сүрэҕим баҕатынан кыттыбытым. Онтукайбын былаана көннөрө-көннөрөбүн бүтэһик биэрсиэм киирбэтэх эбит манна бүтэһик көннөрөммүн санаабар арыый тупсарбытым киирбитэ буоллар диэххэ. Бу кинигэ буолан таххар дуу, суох дуу диэххэ. 11 ааптар кыттыбыт эбит. Биир ааптар икки хоһоону быһылаах, 12 хоһоон баар эбит. Тутан олоробун бу. Уонна истибэккээн хаалбыттара буолла. Бу Наталья Васильевна Егорова баһылыктыы олордоҕуна бу биһи нэһилиэкпитигэр Лөгөй ааҕыылара диэн буолар этэ. Манна бу оскуола оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ манна кыттар этибит. Бу онно кыттыбыт материалларбытын бу туох тиһэннэр кинигэ оҥорбуттара. Манна бастакы ааҕыыга бу Татьяна Ильична бэйэн эмиэ кэлбитим быһалаах дии. Афанасий Васильевич эмиэ баар быһалаах этэ. Оҕолор манна туох историяны үөрэтэннэр, туох хоһоон хоруйута кытта баар этэ. Даже баннерга аналлаах четверостишиялар им наадалар диэн те оннук кыттыбыппыт. Манна бу Колодезников Иван Петрович хоһооно баар, Лөгөй тойон диэн. Бу манныктары кинигэ буолан таххар түгэннээх буоллаҕына, бу балартан иин холбоон киллэрэн тохтуохха, таһаарыахха баар эбит диэн этиилээхпин. Бу Лөгөй Тойон диэн Иван Петрович наһаа үчүгэй хоһооно баар кырдьаҕас Иван Иванович Колодезников аҕата. Бу ааҕыыга бу хоһоонунан кыттыбыта. Бүгүн манна киирэн хаалбыта буоллар диэххэ. Уонна оттон ити болуоссат Лөгөй Тойон оттон ол биһиги Лөгөйдөр киһибит буотах буоллаа дии. Бүтүн улуус улууспут киһитэ болуоссат аһыллар буолбутуттан сүрдээҕин үөрэбит. Уонна оттон тугу этиэхпиний? Ырыа таххабытыттан эмиэ үөрэбит. Валентина Ивановна хоһоонноругар Владимир Ильич наһаа үчүгэй тугу олох гимн буолбут эмиэ тарҕанна, истэммит дэлби астынныбыт. Сөп. Онон эһиил өссө үчүгэйдик итини болуоссат аһыллыытыгар истиэхпит, көрүөхпүт. Махтал диэххэ. Бу материалы туһаныахпытын библиотека баара духуоҕа Махтал. Афанасий Васильевич хайыан ситэрэн этиэн баҕарар, биир түгэни ону истиэххэйиҥ эрэ дии. Бу күннэргэ кинигэ таҕыста. Якутская степная дума диэн. Зоя Ильинична Петухова кинэ. Иван Емельянович Мигалкин былырыын 205 сааһын туолбут. Да, да, да. Бэлиэтээбитэ баар. Сахалар Степной Дума курдук хаһан да тугу да иһитиспэтэхтэрэ диэн. 1905 сыллаахха, 1917 сыллаахха. Ону холобура бу кинигэни ылан библиотекат баара экземпляры 200 эрэ тугунан ахсааннанна. Онон кытаатын. Уонна туох-туох. Аны ити Матрена хоһоҥор Бэт Хара диэн баар. Бэт Хара диэн киһи сиргэ-буорга тэпсибэт киһитэ. Хайаатар да Бэт Хара аатын биһи үөһэ тутуохтаах. Ити номохторго барыта ырытан көрдөхүнэ киһи быһыытынан көнөтүнэн, эйэҕэһинэн уонна дьону көмүскээбиттэн Бэт Хара ОС үрдүк таһымнатар. Ону уруйаллар тыгын таһан дарханнаар үөһэ турбут киһи. Киһи дуоһунаһы баһарбат ити хаан тыгын ити кэнники туохтар. Докумуоннарга тыгын диэн буолбатта тыгын диэн наһыйды. Бэт харабаллаах. Атын улуустар бары номохторугар киһи быһыытынан үтүөтэ, көнөтө барыта ыйыллар. Онон бэт хара туһунан ити хоһооҥҥо киллэрбитин уонна Бороҕон Дьуоттуну итинник дьоннорбутун биһи ааттыы туруохтаах. Өрүүтүн. Оннук барта. Махтал, махтал. Уонна буоллаҕына туохха Лөгөй тайын аатын республика киһитэ. Ахан норуотун киһитэ. Уонна Лөгөй тойон ааты дигинэн нормально соҕус буолар. Россия, Российская Федерация учебниктара киириэхтэ 3 миллион квадратный километры кинилэр диэки хайыһыннара биэрбит киһи кимий? Хааны тохторботох. Лөгөй тойон. Биһи сэмэйбит, ол гынан баран, кырдьык тиллиэхтээх. Ол туһунан учебникка киирдэ биһи биирдэ киэн туттуохпут. Уонна Россия өйдүөн наада. Оннук батта. Бэйэбэ ыстааммыт иһигэр ойуоккалта бу ыстаан хармаан иһигэр ону маны гыммакка ыһарда. Дииннээхти санаабытын биһи эһиги хайыннардахына Россия билиниэ диэн Ханна барыат? Уонна бүтэһигэр бу кинигэни атыллаһын. Бүтэрэ аҕыйах хаалла диэбиттэр. Эп, онон баргытыгар дьолу баҕарабын. Махтал. Зоя Михайловнаҕа Белорусскаяҕа тылы биэриэххэйин эрэ санаатын тылы үллэстин. Иһиллэр да, иһиллэр да. Иһиллэр, иһиллэр. Аҕар аһын. Үтүө күнүнэн. Отон Лөгөй личноһыгар киирдэххэ мин ол кылгастык этиэҕим, кини бу нууччалар кэлэллэригэр уже тыгын суох этэ, бу Лөгөй эрэ улахан саамай били илин эҥэргэ баар улуустартан саамай улахан бу бас-көс күнүн Лөгөй этэ диэн этэбит. Нуучча докумуоннарыгар оннук суруллар. Онон буоллаҕына бу аан бастаан дьэ нуучча сиригэр, Саха сирэ холбоһуутугар Лөгөй улахан суолтаны ылбыта диэн суорун омоллоон даҕаны, атын даҕаны историктар итини наһаа бэлиэтииллэр. Онон буолана бу кини алта уоллаах этэ. Кини кэнники сыдьааннарын аахтахха бу Чукаков Чинап диэн кини сиэнэ Москваҕа ыраахтааҕыга барбыта биллэр 1700 680 сылларга уже Чукаков Чинап тиийэн онно ыраахтааҕыга тиийэн элбэх тыһыынчанан кииһи тиийэн илдьэ баран онно эргиммитэ биллэр уонна Саха сиригэр бу дойдутугар элбэх тимир оҥоһуктары дьэ кэлбит диэн докумуоннарга суруллар. Онтон ким Турчак Бачиков буолан кини онон онно баран өссө вообще кинээс тугун солотун ылан кэлэллэр. Бу Турчак Бачуков ким Чука Капчина племяннига буоллаҕа дии антах тиийэннэр кини өссө хаса даҕаны бар сылдьыбыта дьон суруллар докумуоннарга. Онон буоллаҕына бу кини Лөгөй сыдьааннара кэлин даҕаны булууска кинээстэр, кулубалар буоланнар итинник бэйэлэрин дьонноругар эмиэ баһылыыр-көһүлүүр оруолу ылбыттара биллэр. Онтон кэлин онтон биһиги билэрбит курдук бу Лөгөй быһаччы хаана сыдьаана Иван Емельянович Мигалкин Степной Дума салайааччыта бу Иркутскайга тиийэн эмиэ уһун кэмҥэ бу сахалар абыычайдарын, олохторун-дьаһахтарын, сокуоннарын үөрэтэр сокуону оҥорбута бу Эсперанскай реформатыгар олоҕуран, онон булана бу ким биһиги сахалар Россия правовой пространствотыгар киирэрбитигэр бу Иван Емельянович Мигалкин улахан оруолу ылбыта. Эмиэ бэлиэтиилэр историктар. Онтон кэлэн биһиги билэрбит курдук бу Лөгөй сиэннэрэ сыдьааннара кэнники бириэмэҕэ бу Россия Российская Федерация генеральный консула Монголия Народнай Республикатыгар Александр Васильевич Мигалкин, норуот поэта Иван Мигалкин ити курдук сүрдээх биллэр дьоннор үөскээн тэнийэн тахсыбыттара. Онтон итини кылгастык этэн баран, биһиги мин этиэхпин баҕарабын быйыл биһиги эмиэ бу улахан суммалаах балтараа мөлүйүөннээх грант ыллыбыт, сүүйдүбүт уонна бу манан биһиги баҕабыт диэн Россия Саха сиригэр Саха сирэ Россияҕа холбоспута 390 сылынан, автономия 100 сылынан уонна бу оонньуулары көрсө биһиги музейбытыгар бу элбэх суумаҕа восковай фигуралары сакаастыахтаахпыт. Онно Лөгөй, Сэһэн Ардьакыап сахалар тустан былааны иккитинэн туруйараахтааҕы туттара турара, Абакаяда Дежневтуун тураллара Майаҕатта Бэрт Хара итинник оҥоруохтаахпыт. Кинилэр мөссүөннэрин, дьэ хайдах туттан-хаптан туралларын, таҥастара-саптара барыта биһигитин улахан үлэни саҕалаатыбыт. Историктары, учуонайдары кытта кэпсэтиһэ олоробут. Онон буолан иннибитигэр улахан сыаллар, соруктар, үлэлэр кэтэһэллэр. Ити курдук мин кылгастык этэбин. Махтал. Аха, Зоя Михайловнаҕа махтанабыт. Михаил Васильевич. Өссө ким туох этиилээҕий, ким тугу кыбытыан баҕарарый, мүнүүтэбит бүтэрэ олох кыра хаалла. Аҕыйах олох, буквально 5-6 мүнүүтэ хаалла. Ким өссө тугу иһитиннэриэн баҕарарый? Иннокентий Иннокентьевичтан мин ыйытыахпын баҕарабын. Иннокентий Иннокентьевич, эһиги 500 экземпляры Бу хомуурунньугу ыллыгыт уонна нэһилиэк улууска хайдах тарҕатаҕытый диэн сөп уонна кыаллар буоллаҕына үөрэх эйгэтин салайааччытын салайааччыта буоларын быһыытынан республика уонна куорат күнүгэр анаан бу улууспут оскуолаларыгар Лөгөй уруоктарын Лөгөй уруоктарын киллэрэр буоллар диэн Ити хайдах буолуой, холобура, кылаас чааһын быһыытынан, проект быһыытынан сылга биирдэ хайаан да даҕаны Лөгөй уруоктарын киллэрэр туһунан. Ити икки боппуруостаахпын иннэ туох диэн хоруйдуоххут этэй? Лөгөй уруоктарын уонна хайдах быһыылаах тарҕатаҕыт диэн уонна үсүһүнэн көҥүл хоһоон Лөгөй Тойон көҥүл хоһооннорун эһиил биһиги хайдах гынан тэрийэбитий, ити уопсай түһүлгэҕэ эрэ ыҥырыахха диэтибитчи, ааптардары барытын ыҥырыахха, өссө хайдах салҕыыбытый диэн, хайдах салҕыахха сөбүй диэн ыйытыылаахпын. Ол мин тус бэйэм эрэ сүүрбүт-көппүт буолбатахпын. Бу инициатива дойдум миэнэ Уус Алдан Дойдум миэнэ Уус Алдан диэн общественнай биһиги түмсүүлээхпит. Оттон WhatsApp группалаахпыт, 200-тэн тахха киһи олорор. Ол ол бөлөххө аан бастаан илдьиритиллибитэ. Манна ким баар дии, ити Доллоону Владислав Семенович баар, Николай Иванович Аржаков, Иван Копырин, Иван Данилович Копырин, онтон Владимир Ильич Заболоцкай ити курдук холобура мнениелартан үөскээбитэ. Һэп салгыы хайдах гынабытый, дьаһанабытый диэн. Һэп уонна төрдүһүнэн Владимир Ильич презентацияны, Лөгөй килиибигэр презентацияны эһиги хайдах көрөҕүтүй, үбэ-хаччыта хантан кэлиэн сөбүй диэн бу презентация документальнай курдук Лөгөйгө олох профессиональнай видеографтары туһанан, архивнай даннайдары туһанан килииби хайдах оҥоробутуй, устабытый, эһиилги сылга уонна хоһоонньуттары хайдах түмэбитий уонна бу хайдах тарҕанарый улууспутугар? Иннокентий Иннокентьевич. Аха, Татьяна Ильинична, ити боппуруостаргыттан туһаайан этэр буоллахха, билигин биһиги тарҕатыы боппуруоһугар ити били уопсай этиибэр этэн аһарбытым. Билигин биһиги оскуола библиотекаларынан, нэһилиэк библиотекаларынан тарҕатан олоробут. Манна билигин улууспут олохтоохторо, библиотека сылдьааччы дьоммут уонна бэйэбит библиотекардарбыт нэһилиэнньэҕэ билиһиннэрии үлэлэрин тэрийэн ыытыахтара диибит намыстаах оннук кэпсэтэн олоробут уоннаттан салгыы бу эһиги спортивнай оонньууларга ыйытар буоллахха биһиги итиннэ площадка. тэрийэммит ыытыахпыт диэн. Оннуттан били айар куттаах дьоннору ыҥыраммыт тематикатын сөптөөхтүк туруораммыт били кэпсэтии тематын уонна тутатына били хоһооннору ырытыы, дьиритии, хоһооннору суруйуу курдук темаларга биһиги бэйэбит бу улууспутугар кэнники сылларга литература тыла бүтүн дойду үрдүнэн биллэриллиэҕиттэн биһиги улууспутугар Куорсун диэн улахан били айар куттаах биир дойдулаахтарбытын кинилэр суруйар, бичийэр дьарыктарын өрө көтөҕөөрүбүт тэрийэн турабыт. Ол конкурспут отто сыл аайы ыытыллар. Биһиги Баһылай Василий Андреевич Протодьяконов Кулантай аатынан литературнай музейга музей базатыгар итини хас күһүн аайы дьоммутун мунньаммыт ырытыһыы, илдьиритиһии, манна Дьокуускай куораттан биллэр-көстөр эмиэ дьоммутун ыҥыраммыт тэрээһин ыытааччыбыт. Онон таһалгыы хайдыытыгар били плановай үлэ быһыытынан болҕомтоҕо ыламмыт ити этиилэри барытын учуоттааммыт үлэни тэрийэн ыытыахпытын сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна били оҕолорго үөрэтии боппуруоһугар мин культура халааччытыбын, онон үөрэх систематыгар манна Михаил Васильевич бэйэтэ эмиэ санаатын этиэҕэ дии саныыбын. Уонна били клип клип боппуруоһугар аха клип боппуруоһугар оттон итиннэ билигин биһиги иннибитигэр сыл-сорук бу эһиилги оонньууларга дылы улууспут туһунан клиптары улууспут туһунан айыллыбыт ырыаларга клиптэр оҥорууга үлэлэр ыытыллыахтаахтар. Онуттан үп-харчы анал программа быһыытынан бу культура хайысхатын иһинэн эмиэ көрүллэн итиннэттэн биһиги непосредственно бэйэбит били болҕомто ыламмыт ити вопрос үлэлиэхтээхпит. Конечно, клип үчүгэй, дьоһун, достойнай кэлбит дьоҥҥо билиһиннэрэр, көрдөрөр уоннаттан бу Лөгөй Тойон ырыа хоһоонугар айыллыбыт ырыа клип оттон Чахчы бу биһи бэйэбит киэн туттар сүгэ ааттаах киһибитин билиһиннэрэр клип буолуохтаах диэн саныыбыт. Итинник кылгастык Михаил Васильевич. Ити билигин оскуола оҕолоругар уруок быһыытынан киллэрии хайысхаҕа мин биир этиини этиэм. Тэбиһи манна улуус өттүттэн ханнык баҕарар үөрэх учебнай программатыгар оттон иһин биир час тыырсааһына диэн баар. Манна оттон региональнай компоненнаах билигин саҥа ирдэбилинэн федеральный государственный образовательный стандарт диэн баар. Онно бастатан туран биһиги нэһилиэк ыччата, оҕото бэйэтин нэһилиэгин туһунан хайаан даҕаны билиэхтээх, көрүөхтээх, нэһилиэгин төрүттэрин, ааттаах-уоллаах дьоннорун тустарынан оннук хас биирдии билигин нэһилиэккэ бастатан туран нэһилиэгин историятын, онтон улууһун историятын, онтон республикатын историятын холобура ити үөрэтээһиҥҥэ өссө былырыын үөрэх үлэһиттэрин эйгэтин дьонугар ордох бэриллэн турар. Бу хаас кинилэр хайдах гынаммыт бу сордоҕо толоробут диэн бэйэлэрэ бу атырдьах ыйдааҕы үөрэх үлэһиттэн мунньаҕар эмиэ дьүүллэһэн олороллор. Онуттан итинник кылаас чааһынан эрэ буолбакка, кылаас чааһа диэн оттон сылга олоро барыта атын-атын темаларынан ыытыллар. Онуттан уруок быһыытынан киирэһинигэр итиннэттэн үлэлэр бара тураллар. Онуттан Туох этэй били Лөгөй тойон өбүгэбит хорсуна эбэтэбитчи урутуруккаттан ну хорсуннук киллэрэн акция проект быһыытынан республика күнүн көрсө суверенитеппыт күнүгэр куорат күнүгэр диэн просто Уус Алдан иһигэр ылан ыытан кэбиһиэххэ эмиэ сөп этэ курдук сэ аны кимҥэ системнай өттүн өттүн сөп системнай өттүттэн көрдөххүнэ биһиги Итинник анал биир материалы биэрэммит хас биирдии учууталга тарҕатаммыт, кинилэр бу анал материалынан ким эрэ хантан эрэ интернеттэн дуу, кинигэттэн дуу, журналтан дуу ылбыт материалынан буолбакка, баар материалы олоччу бэлэмнээн биһиги холобура учебное пособие курдук биэрэммит кинилэр үөрэтэллэригэр көмө буолуохтаах диэн. А так ити республика күннэринэн, холобура итинник анал төрүт тыл күннэринэн инник тэрээһиннэр, конечно, бараллар. Аа, аха, сөп. Аны ити ким ити толкуйдуубун санааттан санаа диэн сөп. Хоһоону эрэ буолбакка эһиил ол түһүлгэҕэ сэһэнньиттэр, кэпсээнньиттэр эмиэ Лөгөйгө эмиэ сыһыарыахха сөп этэ буоллаҕа дии. Итини көрөн уонна оҕолорго ити кэптэнилэр туохтарын Кэптэнилэр ыытар проектарынан Лөгөй ааҕыылара диэн чинчийтэрэр үлэлэр эмиэ итиннэ сыһыары тутуохха сөп буоллаҕа дии Лөгөй ааҕыыларын кытары. Ыччаттарга буоллаҕа дии биһи бэйэбитигэр кэпсээн бараммыт ол главное оҕолор билиэхтэрин наада буолара буолуо. Сөп, мин бүттүм. Чэ. Э, Надежда Васильевнаҕа саамай-саамай бу түһүлгэттэн астынныбыт аҕай дии, бары дуоһуйдубут, астынныбыт, олох атын дии. Онон оҕо кииннэммит оҕо библиотекатыгар, улахан библиотека үлэһиттэригэр элбэх зум буолар ээ. Ол гынан баран киһи интэриэһин тардар маннык тэрээһин бу ырыата диэн, гиимэ диэн ырытыыта, литературнай ырытыылаах, презентация, ааптардар бөҕөтө кытыннылар. Дьаһалтаттан бу Михаил Васильевичтаах Николаевич народнай артыыстарбыт, бу Афанасий Васильевичтаах бары кыттыбыттарына олус үчүгэй. Онон олох чуолаан одноклассницабар, однокурсницабар, культуролог үөрэхтээх кииннэммит оҕо библиотекатын сүрүн үлэһитигэр Надежда Васильевна Федороваҕа, Гоголеваҕа махтанабыт. Аттытыгар олорор эмиэ библиотекарга Маарын Тамара Петровна эппитэ бу сүрдээх улахан үлэ. Эптуо, онон хас да күн утуйбатах буолуохтаах. Онон күнүн күммүт табылынна диэн бүгүн саналыаххайын. Түмүктүөххэйин дии. Аха. Арассыыйа улаҕатын арыйсарга туруммут, туругуруу тутулугун тэрийсэргэ санаммыт мындыр аҕа баһылык Лөгөй аата добуннук үйэлэргэ аатырдын, өлбөт-сүппэт үөстэннин. Саха сирэ сайдарыгар Лөгөй улуу кылааттаах, Арассыыйа кэҥииригэр сүппэт дьоһун олуктаах, туругурдун өркөн өй, үрдээн истин өрөгөй, уруйданнын Лөгөйбүт, айхалланнын кэскилбит диэн Валентина Комиссарова күлүмүрэ хоһоонунан бүгүҥҥү эйэлээх олоҕу түстээбит өркөн өйдөөх Лөгөй тойон тэрээһини түмүктүүрбүтүн көҥүллээҥ. Тэрээһин кыттыылаахтарыгар махтанабыт, барыгытыгар ситиһиини, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Чэ, сүрдээх үчүгэй кэпсэтии таххабыт барыгытыгар махтал. Көрсүөххэ диэри. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Махтал, көрсүөххэ диэри.